o Nairobi na nche Diana Ndemo na incho mwancho muligereri elitalia neni Innocent Onyango ngo batebimbu ya mkegima ni maetenga insachinde kwa bokire gosemba no bwiyaliganite kuboka rusio kogoro kwa wabugetanda basoke ucisiko elio chake merobeli yeli tukumwancho muligereri aiga negetaseni gensoko TV umurobeli nensoko bwakire nana mono umwancho muligereri nande nigo tutayete go chakiri tukolinya rero ni kitalikinye cyumutinyu kianda mwaka bwekiri bubere 2025 na ibere amini 2025 ekera togotebinga umwancho muligereri boka nande kera kwa bokire bwe aligani elio nyare kwa gokoge chaka ekibago kiaga sechire ya bene umwancho muligereri litukolia rero umanyete umurubelio bwe litukolia rero kwa yero setigoro nande bona kera kwa yero setigoro Diana bono ni chinga kirendo bwenete kuyoikirani ne bagokoge ndega chinse isato chia mambi netakirubu kemapema ochakweliga abumba bali asemechi yende konyora umuntu ngo ikale ayigete nyomba chinsa inye chia butuko chinsa isa abandi kwaliga ni bara abandi banyisku abana barabuntu batete ndutuko yosu togonya kuriga akwansa abasubati hano mambia aya liyo mana lile nyomba ali nene sana ogendenga okonyora nga abangina nabo bakuma na mono sana nanda kero na biro manene umungino manya kwa bumu yamono kuburiyo rero gini mwana metozana na kyanteri nganjo metekana iguro mu minaguma ne kimambikiria kubukolya gabagi kane neture murango uri onte naenda ndabura mya nja kumania lakini bona taito kubeka asire litimanya igoti mitiko sekera mo kali kumani go kusukuma igura kali gikali kweto murango ngora gwatama yo giria babi to Diana bodo ngorari gani matra buli bosale lirituko nage kwa rumwanchu muri gitagata inga litukolia litarasa likato kuboka iga dae litwajara kwa tokoranga kitugo chakali tukegetaseni ekene Soko TV umurubeli nensoko bwakiro mwancho muligeli tukulia kane kurwa tuiburwa tunyara kwa batoka genda samale na gosoa sechinkongo au aigu muchu Nairobi mwancho muligeli naboko nyara kwa bago Scania TV yabo ase ensemelia signature tonyororo free to air obeke na ande mwaka nyanga wagateba oso wandache uikaranse uligereye igoro umusanione kurwa sensemo agaru muikoyo akoruku Simeon na ande to kuruga iga ngora gweti ndororo nkoni ali machine chiae chio kora printing igora ntomire takabichaka ya sana ogonte binga ma echitonjire Nairobi na inwe ino narorire koraki ekororeka chio kora printing urucho nyi disakibindi ya chakire ko yeligereri ayo tigarete maga umwancho muligereri echitonjire Nairobi na inwe ino narorire koraki umugusio tubwatiri Diana ando tubwate siri togoteba aliya so mtandao mwancho muligiri nabakwa ndoro Facebook onyari ko bagotubwati nandegero gotubwati ritanga nitukunira ali follow Ensoko TV egere tonyari ko batogokinamo nande buna nateba aiga Diana mayitikira umuntu litoboliria inolira genteke ngirikya montomo yekogera nigento kie egesaku gitu kyumugusi anane mona stogoteba nga mambiende nabogo chaga iga nayo tebenga na inje nakoreteki nagachete nande mwanchu muligereri nabo kunyara koba kuko nako enana gogose page ina boko ya share se group chiriole elio onyara koba gokoraki gukinia abantu bali bagoligereri elio geli yabona bambi na nene mono elitonyara koba tugosuka bosio buna egesa kukyumugusi na nene mono asomurobelio yito bwe Ensoko bwakire nabega nabo gutonyora asomtanda buno yomtago tebyo Facebook na turimna Ensoko TV barasubo mugusi ali YouTube turigibna Ensoko TV barasubo mugusi kinga kibune chiga no turibna Ensoko TV tugonya to kumanyari agene tukwene kiwabo igana mako to ibirengera libyago nyanangi tasingi Ensoko TV bene ngo kwakire eriogi ribaga ryo kwena eriogi ryago eritwanya kumanyanga ngayo kibwatirite na agende tukwene kigura sinse mu kiria che county ya Kisii account ya Nyamira abagusimbare Nairobi abagusimbare Doret Nakuru Korochi county abageni baroro abagusimbaroro kirase igonga arosia sokibwatirite to terio tutumire oruaka rwa use ujumbe ya gasi na mbetio studio 0788666663 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere yo moiro itunya tugusanga naye na bigo gusanga ekirengerero mwancho muligereri egentongere twagotebetio gokora okubwate simi yago nande tugasa gutuka kure getanda gose kora sandara areto muchando onchore simi yago asenchere ya landscape yoncho keiga onyare ko bago kwerigererio kunaria kasaga video origereri biya okwane nabo goteba
ensoko bwakire na ndane na mono totebia soberete ni lieta liago oyo nyari kwa gututumira aga clip gakugie video kali chi second 30 no mu director ito na nyari kwa gugechia sa sembeo elio nyari kwa gokororekana gochia asemeganda y'abantu bagendete kubwati mu rubiri ito bwe ensoko bwakire moncho muligiriri to gotebinga ekera litukulia chakire nigo kirigento kibwenete guchaka no murubiri nane na mono umurubiri bono bwenete guchaka noro n'ensoko bwakire moncho muligiriri Diana kera na chaka bono mambikuru nyumba ngocha Nairobi mate nebwatamaga naye amangi una na intugusiye ite bwatamaga naye na ande buna bali Seattle bagutoligereri babwatamaga nabo bali Washington mate Washington yena chite konyora musani wa mata tainga Washington DC nero na Washington dia Seattle warata debeti kaite Seattle ntidaiba kini ngo inane ngo nifamu kunyora tole bali muri sechinze chi America tobagira ngo mucyo yu Washington tumanye nga Seattle na DC nere yeye atetenga Seattle no wapa gusipa ichire bono na Minnesota no gusika bisa bono bono kagitinga na injini ngani iri ikonje na utinga njite chisabari ntoche tuiruke toikoro rumwancho muligereri na senchera ya beno mwanchu muligereri unatwagotebia umurubiri n'ensoko bwakire na anene mono ni gotogendrete kuna gubwata tororenga ngakitugo chakiri tuko na ya senchera ya beno bono nari bate Diana Nairobi ne bwata gatabikaye akange kera bono kubuka mambi buna bono kubuka mambiga ntene ine stage nganyete gari ngichega iga chialinge chinsa 10 chigali mate Nairobi ya lazima oligererie gari okulina chimatatu chibwate sako oline jibas lakini maambie okonyora matatu mbora abantu bakonda basoki bache gukuibera esimi yago na beko genda nanyora bono mungu anondo ukolera bono maambie okontebie ka kiumanyete na ikigwe matatu getega iga na tebi unga esimi yane ya gulense ngomate tali ya gunse bakura ba oso umurangu obosio bagotenga ki sie ko murangu yi kumbo yole maega oyobekire loki yutate gosieka iga kwanyora tuli gosiegeka bono utarire to murangu nesimi no era kai bamanya konyora umuntu omure nera oyebicho iri ko mubuko ochire nera bono chinsa chindo mwanchu muligereri go na gutarase chibara buno mucho Nairobi na bokora sokobeka esimi yago gekoere kine gitote batose mige saku na ana bokoranga ngali kyokulina tubasa kulina ngali tabwatie sako ubuno basemi bono twali batebye muligereri bono mambi ana mono mwancho muligereri andonse asole nyara ko bago tutumira ujumbe yao tunyara ko batokomanya asenchira ya bene ili tunyara ko batororenga kitokora na anda nene mono yenda ko nago share page yeto ya Ensoko TV asana mono togendre gukini murubiri to Ensoko bwakire na buna tuateba aiga tukwagacha twensi Diana sobwa nekene ente itengwire rero baka asinga na itwe emwamu gosinga na itwe ritukuria rero asegotebanga omobisa omulaini gali biya kubwa musani umuriri nabona amanyago cha gugoliri muina ko mubisa mungaini n'umusani umubisa abwereta ko mungaini umusani rero abo muri nama endage kogera umuntu oyo mana tebetenga na amenyire naye kurua tuachagete komenya naye kintu ngiyo nana wesomi kurua sore manyakero umuntu agatenga tuabelire naye lakini kintu ngiyo kwa nagogaraki kwa na gonsomi igo hekwamba kora tubwati kendo ramatebe indali roma itinkulira pi nga na abelire naye pie miyake yonsi ipi lakini kintu ngiyo na wesomi kurua sore umuntu akara gotebirige ko bakongusana lakini kora umwanchu muri toteba nga akera turasumurubiri itubwe Ensoko bwakire kintu ngereke mona bibere bitatu iga turasemani na nana buna koigure Diana goteba nga igere buyo twara umubisoro mungaini kubwa gutwara umusani urumuriri kiagera omobisoye keraro mongaini kugo push yara at least kwa manyanga nkia planet rero nga yata itambeke kwanyoranga gaga gusuguma oikali asotakire kinyo twara umusani umuriri ngakonyora siri chao kwanza oyena nirobwato kiriko chisika kwatinga momotebia metumo ko mateitu agosanire kwanyoranga akwena na siri akagitinga ngokonyari kumbe dali yako saligonga biyo twara omobiso mongaini ogo push kirege ntokiriyo taitego se ogo push ogenderere kogenderera kubwa gutwara umusani utariko gakonya mwancho muligereri kwegure buna Diana tebire nga omobiso mungaini garo muya kubwa umusani umuriri yakogera omobiso uyu manyete uri mungaini ororo ogorire aganto gitaka ngombo chakire koniba nonya na bote banga bamintu acha ke kama mabera acha gonda manga ene jirongori ko senti bano mutwalira kwane ya kwa damu oja tebanga ya bono ka gorire ngombe na inje tigangore iberega tunyara ko batugusuka mate no ngusi kera chombe chia chete chikuru ku chifreshian echibwa tamabere kinyitita
abagaka mbali bachagete imechinire ya chagete manyekanete okogenda gusigwa tebunyare bo minto getenero retete gaige eng'ombe ya mabera mange abantu babwate chiombe chinyinge 12 lakini agarawo chigukama amabera takuchura none kirasi kitobekirete mesa igura iganda yana so mubisa oro umung'aini nigare segeto chia asonde bwensi lakini omusaya ni oro muliri nigare oyubwo gukwira ni magega konyora chibese na magega konyora chibese bono bunere mandiga isi miyamanya kubucha kwama gote no musani uyu goteka toge dasi gete tochigwa kumuyega bono Nairobi akwajora goside bitaseni biyonsi ipimo bimanyete mukurie binywego mogotenga imechengere igoro bono ngakitego cha kwenyora ngobe nkali umanyete ari kumanyanga Diana nabwate party day bono kwanyoranga ebinte bingi mogokora n'umusani uyu rumuriri nduri goteba gutwara cingaki ekimogende kurasoka isiko iga mwara akaraki mwanyu mache mwikaransande ga mwakwembe umayete nonye ne gasi yonsi yo ekora tari ko genda wakuru nembe birengerera ibitegerere ndaya umutima konoka kaniri bateba nga all work no play makes Jack a dull boy nyemere moyonsi pino ekora yonsi pyo oyegege ubugoliye mezigo yonsi ipye gurube yense atokonyora liba gukora atimuka yo lime chando nero lakini ndo musani nigabwenete koba nero mung'aini egere unyara koba kogenda busi wanchu muligiriri murubeli nensoko bwakire nane mono bunatwa gatebi tutaite turabane asamali etanu busio wendete koro murengali ito kurwa asinga yawo ero yawo bande muri ese kigali mugendete kwanda ase ibago byino mugendete kutubwatia senchire ya bene nane mono asimuko nyara koba mukorora umurubeli yo itobwe nsoko bwakire ane mono Diana kurutua chagete banyare ko bagotukini sana ntoko batu batebinga bali mwensi kimwe bari mu gototomera chi message chino go chagaiga bali mu akolire kire gento kiri mu akolire igo mu Facebook kunyara ko bagotubwati na toko genda busio unegesa ku omwanchu muligirira ndonse soberete nabono konyara ko bagotubwati na nene mono tulikire message yago eliyo tonyara ko batogosuka busio unegesa ku umurubili nensoko bwakire na nene mono buna Diana gotebi go tonyora asensemo ya Facebook na bugotubwati ya ensoko bwakire nande ogenda asensemo ya YouTube onyara ko bagotubwatia ogenda asensemo ya WhatsApp onyara ko bagokobeka message yago ase number 0788 isano ne moni go chire isano halafu kule lisa to 0788666663 eliekera kwanyara ko bakora bayigo mwanchu muligiriri rendera bokonyara ko botobekire message na nene omnyara ko beka baliora atake gokwania mambi yabono tonyore biro tonyara ko batokwa na akili twateba Diana ngaki video bako record bahibeka su mtandao batebanga video butambe no mto musobye sobereka kora no yumito yagi nabeteka gutumeyemo gotwatebetenga kwabike simi yawe iga tajigiriora iro maitinga ebintu binde mbiyokora century no naye gucha uko kiwe chama tukabucha mutwa usagoki yamate yawe igonga igokobeka iga kwabwata in a slanting position igana yo slanting kwa ibeka iga chitagika gusechi atari chitagika chi second 30 nari tokonyara twanya chi video kero monta at least otomachinsa chiri chai chire chingigonga nabo gutuma video yao boigo urwakarwa gasina mbete studio nabo gasomtando ito we studio korende no sentino che mbale baboka nande bantanganira enda ranga mbara byaba kurwa kirwa umusocho na indi miyo morobiri koika omwerio Bonvenja mubisa na ndaute banga bwa kirbiya kurwa kirwa umusocho Fred Moga watching live and listening kurwa Nyakemisia secondary school Miss di call Fred Moga mutsuri komo mbako mwerio metekera ote Miss di koria ko nyoringa litukore gorona ibetenga sunduka kanya Miss di kori chinyinya cyo masekera tali kurara igaro wajubuli gitakurara ko era dero tura bude sesemo ya Facebook sesemo ya WhatsApp de no ende gototebi no sesemo ya Facebook nerongenderete ndika WhatsApp kinara bugago tebe soko bwakire bukiete kurunyamire town yegara abantu bali ngagite basobo chweya otebanga babukire no bakibate kibago Isaac Nyandie kaunonga otebanga Asia watching live from Nyarenda Bomachoge chache good morning to you Peter Mgende otebanga bwakire Honorable Fredo Seko kuro Fred Kinyozi Tendere Market inegatiye cyujumbe chirikira somtandanga gitingara boko konya kurugago abatonera se WhatsApp kuro Peter Mugende tali yari umugusi ono musani yone ni mumanyate garo mwembu
lakini uchakire kumanyike gusitu agaikaranzira ndega na kubegeri bwakire bwairire na bondoche nagenda tekobwati umurobiri nande ngoteba Peter Mugendi mbuya mono nindoche musori bwegesusu agata watching live alafu ilitandira ali oligurumwa bosiri liliakuru musiana arali tigire agataba good morning Diana na Innocent kama kawaida oyo Bernard Mugendi bosire kuruwajia alia sensei litokoteba ereroro igataba getting you live this morning ama igagochia asabanto bonse banyataro bosamaro seito good day mbuya mono na intu twakwa niritu kuligia yantara yumete seito igaba samara mba bogite abasamaro babokire okay mbuya mono na injira mogo ntebi go sabato banyasimwe mu babokire mbuya bono aiga asomurobeli na onye umete mu director ito Kebati so bo mawawa bali bada bato bale oburusoro bebe baligire ntina basigisi kera ukwanira mawage kongi biringa ni sabete school gite kwa Gekonge Gekonge no irange ari na mawawa Gekonge secondary ninkolete amatemo no rafonfo era gatunu kandi igoroiga ona bantu bage konga ali chinsemo chiria cha magwawa bambo matongo na nchina abakwani na ndi muboke mawawo mete no babikaranza banyara kwa bakoros chingero chingi yakuru babasagero dande ni mete ga John Kebati aguribaga abakanyara kwa bakora bijya nindoche toldi abateba no aramu na intwe Richard Ayoto kutoka Malindi Kilifi na abokire biyambu ya mono bali mu tubwati kurwa se chinsemechyo na ngwara na ragwasomea Isaac Nyandieka mwancho muligereri twatete kwa ndo mutimo kumusini ni toko irana na ndento gendere busyo torole nga nkikelike gendere tego kolekana asenseme yo mtandao ene soko bwakire mwancho muligereri Italian Innocent Nyanga dana ndemona liri Italian Toscare Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mwanchumo ligereria Wensoko TV oboroso obwomugusi
inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoro ensoko litkoria Jumaine litkoria Alhamisi nabo litkoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi nabo chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byoma au byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogushyarira ebimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine chyogukenura amache boigo ngukunya bari bisima nkwagacha bari giswimming pool na gugisibya nkone bara malyogo yogukenura amache asumu cyogusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negatesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324 Eye Ensoko TV oboroso bumugusi amangana maya buna Ensoko TV nkwarigani asomero video ensoko bwakire tunya tukusanga tunya tukumanya nyagende tukwenekiwa kura county chakire county ya Nairobi no yomintori neti nyambani county ya Mira embunde no ali kwenekia bunangwa kolentera ramangana magia asinchira bene nabega busaki betu kura county ya Kisii Petuel Karo nabego Dominic Wycliffe babede bakawenekia buna tuturi gotigara maiga nabego no manchito morigeria nkobori gukwemanya ali agende tukwatika kurwa county chyo ibere nabego egati county chinde mensi ya Kenya gongo ensoko bwakire na romoro birito emambie na nche Diana Ndemo na nche ni Innocent Onyango mwancho mulige cyabere chinsa 12 n'ekita kemeronge 23 ase togendete kuna kuligereri buna Diana agotebiri na arali agendete gokorekana akurwa ase chinsemo Diana tochakiri umugano mutangania ase mambia bono rio mwancho muligeria nyare ko bagakwemanya nganki keligendete gokorekana Manchito Margeria tuchakibene kurwa ase county ya Nairobi chingaki umuraiwensi ya Kenya Muski William Samuel twabetega kumirana na ambassador kurwa chinse imeritko rigoro enyumba yoburai asabetega goteba munane nchire ya moyo gukwenekia asense media yobochenu Semeria yoborendi nabo igobonchuriria gocheburi gukina irikwenekia bona ensi ya Kenya terigotigwa mutwe korende mu kireke goswa mutwe negati ya ambassador bali babetwa wikirana mense ya Kenya nemo ambassador Gideon Beher kurensi ya Israel nabo igona Hakani Akesoni Osweden abo bakwanire techi sector una egati ye sector kiri kirabe kigokoriye bya imense ya Kenya Onchu muligereri tigatonyororo roboti urwa senchira yoboikiranu kurwa asensemo ya kabire ye studio yetu. Your Excellency Dr. William Samuel Ruto, President of the Republic of Kenya. It is with great honor and pleasure that I present to you my credentials and my personal greetings from His Majesty, the King of Sweden. Kenya and Sweden are good friends and long-standing partners. Last year, we celebrated 60 years of diplomatic relations. In the commercial field, we've been here even longer.
Ericsson came already in 1896, Atlas Copco in the 30s, and Tetra Pak in the 50s. And since Kenya's independence, around 50 Swedish companies have established a presence here. They become part of this thriving and dynamic economy and are very happy to be here. And there is scope to do even more together, and I will do my very best to make that happen. Your Excellency, Kenya and Sweden work hand in hand in multilateral fora to promote peace, prosperity, and a rules-based world order in line with the UN Charter. We also have a long bilateral partnership in development cooperation to improve livelihoods, foster innovation, and resilience. Today, we increasingly use new, innovative instruments such as guarantees, challenge funds, and PPPs to engage with our Kenyan partners and to mobilize additional funds. Furthermore, we have a strong collaboration regarding environment and climate change. It is my privilege to present to Your Excellency the letter of recall of my esteemed predecessor, as well as the letter of credence by which His Excellency President Herzog has appointed me as Ambassador of the State of Israel to the Republic of Kenya. I assume this responsibility with humility and deep sense of purpose. It is my earnest hope to build upon the strong historic and friendly relations that so warmly exist between our two countries and to strengthen them furthermore. Kenya and Israel enjoy a long-standing and resilient friendship, grounded in mutual respect and shared values, and demonstrated time and again through fruitful cooperation and solidarity. Our bilateral ties span a wide range of sectors, including water, energy, trade, agriculture, health, security, ICT, and culture. To accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest extent possible the mutual aspirations of the people of our two nations. Uyakigi mwanchu muligeli ayukagendrete umubunge bw'ensemo ya Gilgil umuske Martha Wangari ni gataoboreire buna chisemi nchi chigutwara umuchanda satabire nk'aboroki wabange Diana na barachikoba mbakora amatemu yo mu yetamwe ya gatatu asagotebanga umuchando bwoko burwa kibese buna twari nakora kurugoro nigora chikoba gokoretu umuchando gochia saboroki wabange na namona ase serikali gotabwa tukakibese ase chinka kiciri kiganiri nabwa satabire nka okuburwoku nigo kora chikoba gokoretera umuchando aboroki wabange ningana togendete kubwati Diana twayekwanire sana ukoranga kibese kino ya serikali yatebanga yarule kibese kiri kikurunga capitation ukiya sechi skuru ukoranga bado umuchando norore kerokora abarai aobeso kirina gukwanire gente kaminekyo igekorekananga umuchando nororo mwanchu muligili tigatwigwa roboti oruo asenchira yobikirana. Lazima priority ipewe capitation ya shule. Hatuwezi kuwa tunakutana na watoto wa grade 6 wanaenda nyumbani ati wametumwa nyumbani. Mtoto wa 12 years mbona anafukuzwa shule? Nafikiri mahali tumefika mambo ya capitation very important. Sababu tumeona hata kuna wafisadi kule kwa ministry. Pesa inatumwa sijui wapi ambako hakuna shule ilhali wale genuine students wamengoja pesa. Sisi kama isipokuwa ni CDF na labda county government kidogo, hizi shule ambazo unaona za day school zingekuwa zimefungwa. Last time pesa haikufika na hata saa hii tunaambia Ministry ya Education na Ministry ya Treasury kabla mtoe kitu kingine yoyote pesa ya shule iende kwa mash. Unaona hii building tumejenga hapa tunaita DCC complex, iko na maofisi kadhaa ambayo itakuwa ikikaa hapa ndani. Kama mnavyojua sisi tumekuwa Naivasha. Mambo ya birth certificates, death certificates tulikuwa tunatoa Naivasha. Mambo ya land registry tumekuwa tukienda Naivasha. So sasa tunataka sisi tujisimamie sisi wenyewe. Hii building chini yote itakuwa land registry, ukitaka registrar utampata hapo, ukitaka surveyor utampata hapo, na kule juu pia tutaweka civil registrar ambaye atakuwa akifanya kazi ya birth and death certificates. Vile vile tutaweka maofisi zingine ya masomo, ya probation, adult education. Hizo ofisi zote tutakuwa tukiziweka kwa hii building. Na hii building haina pesa ingine, ni pesa ya Gilgil CDF ambayo imeweza kufanya hii kazi ambayo iko hapa. Tunataka
kurahisishia watu kazi, watu wangu kazi, sababu wamekuwa wakienda maofisi. Unapata ofisi ya education iko kule chini, ofisi ya watoto iko hapa. Pale watu wa birth certificates tulikuwa tumewapea makao kule kwa CDF, hata sasa hivi wamekaa kwa ofisi ya CDF. Tunataka wote wakue pamoja, ndio mwananchi akitaka kitu, ID iko hapa kwa hii compound, anaweza pata birth, anaweza pata hapa, death certificate anaweza pata hapa, ukitaka title deed utaipata hapa, mambo ya masomo, hata masomo ya watu ambao ni watu wazima, adult education itakuwa hapa. Hizo zikikuwa kwa one building, mtu anaweza kukua na kazi rahisi, sio kwenda Naivasha, ingine kwenda Nakuru, ingine kwenda wapi, zote zitakuwa under one roof. Mtu anaweza kukua na kazi rahisi, sio kwenda Naivasha, ingine kwenda Nakuru, ingine kwenda wapi, zote zitakuwa under one roof. Tumekia Chiskuru, twarigatiye Chiskuru nabage gati abari mu Chiskuru babire bagukwanira igoro yo kuborwa gw'ikibese kinga kibatebire bunanigo Chiskuru kiracyusiye kwa ase enchira ya bwango naboigo bono twararire omusumo chumbe bwebungi ya Girgir Matwangare kinga kiatebire bunanigo bono eire enchira ya moyo kole Maria Kisemi naboigo boldi wizari y'Kisemi kwerekeye bunango kiriko gwatuka kibese ekirabe cyutumika as Chiskuru korende togoska naboika wikase county ya Nyamira bagotebanga obwanchani mbwa maiso myoyo etamanyaini okonyora nigento kigo kumya sana konyoranga abantu mbanchaine babiri ogwanchana nkwarengo kurukale no ina demande Eve bali babete bagutungwa batangani no enya saye natwanchite lakini wanchane kero konyoranga omugakano mongina mbanchire lakini baika bararwana nigento kigo kwage sana okiraboni gatokonyoranga ase county ya Nyamira umugakoyo yani mumroyo mwasemi emyaka ya 23 abeteka gwita umuiseke ujuba bwale bagwatenere obwanchani uri myaka 20 oganiri kwende skuru umutinyo yo ningana yuko icyane sana nigento kiyo cyane go cyase amateyu nana n'umuntu roboti uri umunchu murigereri nigo rwarigane tuguno musakyo itoko ku Steve Embunde uri ase chinsemo chia county ya Nyamira nana n'umuntu agaika asege korwiki yakorekanete na korosyo roboti uru mwanchu murigereri litanga nitogotebya ya materia ya nyarita kabeko nyoroboko ngubu igento ikorukunga twabaire ngora nana n'umuntu mwanchu murigereri togotebanga tigatokanye birengereri byito ubwanchani mburi gotoirande gekogera batebanga rero nabo kumwancha mambie ndakoreki na ndonyore mwancha inenere nande nabo kuruorora bono ebintu byasarekire buna chwe yateba na amagimabere ulio sirete ubugima bwa bwasarekire amate yatigaire nkora ya igitandogete na nane mono ogenda bono mungwano yokorete gekorweke nere ngogenda ari chera butororo uruchege ntago chako karansa litu kulinde bolinga nkina akorete gentekyo mwacho muri giti gatonyora robot urukurwa asense media kabiri studio asumulikito akonyara kabaga teresanga ningi kiabete ase ya mateyu abo bisabo botuki nabo igo mubari bo mubere Nyamira nigo bagendrete na mariganio yoko yatindokora mubere bo moiseke asa Marieta Faith Kemunto uyo kageire goitwa no mosani oye umumuraso bwanjani Gideon Makori nakoyotindeka seribwago ase kinyoro kya maosi nimeye wodi ya Nyamaya West Mogrango imeya Nyamira Sistangu ambaye anakaa Nairobi. Sasa tukajadiliana tukasema hiyo ni ngumu kwa sababu hatujui mtoto ako wapi, simu achukui. Tukamwambia aende aweke report police. Wakaenda wakareport, wakaandikiwa statement. Sasa simu wakaanza kufuata simu, wakaenda Safaricom wakafuata hiyo simu mpaka ikafika mahali simu yake ilikuwa kwenda mpaka huko kwa hiyo nyumba. Wakapata huyu mama ya huyo kijana ambao wanasema alikuwa rafiki yake, mama ndiye alikuwa na hiyo simu, na inasemekana ya kwamba walitoa ile SIM card ya Faith Kemunto wakaweka SIM card nyingine, lakini simu ilikuwa ya Faith. Sasa wakaambia huyo mama afungue nyumba ya kijana. Mama akasema ana kifunguo. Askari wakafunja hiyo nyumba, kuingia wakapata viatu ya Faith Kemunto. Tukachimba kidogo tukakuta kumbe mwili iko chini, nywele kaonekana na mwili mwingine kidogo tu ikaonekana kiasi. Wakasema hawana uwezo ya kumtoa,
mpaka waende wapate court order ama wapate government pathologist ambaye atafufua hiyo mwili. Rafiki yake alipomuita akaambia mama yake ya kwamba mama, ninarudi mwendo wa saa 11 ya jioni, lakini hakurudi mpaka tuliposikia ya kwamba amepatikana katika mahali mchanga unachimbuliwa. Sasa sisi tunahusunika, tunaomba serikali yetu ifanye haraka ndio hata wazazi wapate afueni kidogo, hata sisi wananchi tupate afueni kidogo. Gideon Makori nigo haenegetie wanjirana kumuita omwanchi oye oyubakagire gocha kogende wiki yeiga gocha kogenderia masomo ase University ya Machakos. She had been staying at Nairobi when she finished the Form 4. She has been staying with my sister and even my brother who are staying at Nairobi. Since then, we had preparing her to go back to join Machakos University. So we said she comes back here, do some 2-3, we prepare her so that he go and join the university. Nige family ya Nyagosira eyuere no borobo nene yaganirie obwene boikiraniwe aso ito ko mwana obo kireo abanyanyimbo abatuki bagenderete kuringoria esimi yomukagerwa abo boiti obwo. Usunika sana, ama mimi mwenyewe ninahusunika kwa sababu ya huyu mtoto Faith ambaye alikuwa anatuhusia masiwa. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Embonde kurose county ya Nyamira chinga kyatoreire egekorekirie kyabetike okorekana sese mu kirie cha West Mugirango igonga abayiboli be family ya Faith twabaire engora nabonya sacha ati chief chingoro chino nabayigo chia mati cha Faith kolende no yominto Makori engane yu Gideon Makori ningana yugo ichane sana inga nabokonyoranga mwanchaine ama mochaberire onye mukunyara ko ya sansora twatebanga nyoro muntu mogo kwanira onye mogo sinyuko ya kwana tigana kiro muntu ayendenchira yae ikiagera bone ibi nebintu bibere oyo sirire ubuguma bwaye bwakire cyamate cyatigire mibinere muhabo olengi ko benyota usori kolenta obura bwasenga noyo nene yaro kolenta obura bwasenga ukire ime omaitige abantu babire basirire bono Diana abu bintu byasalikira se chiamate chibere no nyembali umumuru yu akoretege korwekyo tibali na morembe gekogera buna togote bubwanchani nkwanchoro umuntu kutatiga tubasa gwikira ubwanchani bokoroki bakwita umuntu bwanchani mbubwene tiga koroki ita umuntu igoro moikiro manyite ire buna liri gwachete litanganywa kamuburi elieta kera kwa muburi elieta agaikira aganchirana nabona ndaraika liri akanire rendo koreki otige tuli kobeterera ibintu bibe mwancho murigiriri tigatogenda ase county ya Kisii asana nemono abamenyi bensemeyu nanda abawunchoriri bagendete kurera buna ogokonga go uchumi nigo kwirire obugima gokonga kirage na nemona ase yabero batebire nga nonye no kwenyorera indagire ya kira lituko na gwikirani no abana kubaira ase skuru nigo yabeiro muchando musakito weekly forenge nigarenge asumucho yubusongo anene mono asanya artako barago kwana nabamenyi bechinseme chuma ate dana muna twabokaiga abantu mbaruranya no nigikombe kikia machi mbarake bekera namaine abugi mambo kongete sachinde no na ekero konyora bali mu baito mbamanyete nchereri mata abande twasomete school chibese nchiri chia karuru ranyori chiaringi usensiringi 800 kwachi yo yigo mwako mugima nande chiara kwanyoro tigarite 600 igo muiboli yarute 200 yo mwako mugima ubugima bwakongire sana lakini ndende togotebanga twegenete nga ibintu byonchoreri na namona kitogotebyo mwancho murigereri unabonekera tora Asensoko TV gaiga bagani bande bonse togotwara chingwana togotwara na ekero kore toborori bwao ndiko tokunyara kaba togosemani egarore ngaki ugo kini ubugima bwao na namono nyorenga kwaga chirenka yao ni amate yao na ogende busio bagoteba nga bagusimba ari gosia kasi akilinibo na kili kendege ketwanyorire tukirende elitonyara kubatokoranga mambia na mambiende ebintu byabere burunge lakini ndende nonye bokongete nturi gotiga gotema twarari boni ge sector ye egose wizara yeria yichisemi ebintu mbikongete ewizara iri yo bochenu amangana nakande iri gokorekana lakini no gusaba goitunga nturi go kumoyo nonye bikongete
tigatona gotema buya kegemo mwancho murigire tigatwigora boti urukuru wa sesemo ya kabere buna omusakito Wycliffe Orenge agendete kubwati na koranga ngakia bamenyi be county ya Kisii bagendete gokoria asensemo yobugima abantu bona igabona tugokwana ujumigeza rigete singe abantu abakena babwate ebintu na bwati beza ensemo y'abamenyi be county ya Kisii aneneke gima bali bakoro bonchereria imeyo mu Chibosongo nigo besokirie na gukwanira igoro yokoboko be gwa uchumi ensi ya Kenya yokogero bugima gokonga abwa sabanta abangi batari kunyara kwenyorera no nekibakoria sobwango amaene egento kerega iga uchumi ya Kenya ndoche nga yatoberere nkong sana muna bona njomo kodi biashara na bedi town iga na bigete bintu byane gankonia biashara tibiyo pia biashara birenze para muna bona tonene transport konyorere nkong sana uchumi ya tabaire nkong sana egerema uchumi ya jandire iga nkobukari mezigo ligere mnene sibete ya Kenya bone irembe mono uchumi ya Kenya etogopule mwe serikali naba bunga bali abanyere barororo ababunga bo wende ko etiriji ko litangani bara rusi gento gekoro kwa kibese cyama cyigwaka nugo cyisukuru kiraroza makabo tiendese national government nanake nigo bakwanira igoro yogokina kwa magori y'ebintu abwasabate babuna egekogera magori gokina no kinigwa kwa magori y'amavuta ayuane nake araye ngentenene asensemo yobosombi kentege tangania serikali ya rakora ira ina nsemo ya mabuta tuyiriria amabuta transport marendo bamabutona amabutagwe kire kintu kyabere cyenwi none ndagereria ko transport etigochaga indagire to ko rusisiko yacha eko bachipa lakini singe amabuta rigoro uriyo korete ndagire na yare gukamenta siringi 2 egere ajugere rigori rya gorete ndagire nigo boigo bayesabira serikali ubwato gachibesa kucyasa cy'isukuru asobwango ekyagara bono bugima bokongate abana babo nigo bakura nigo gocyasa cinga cyabo iriko ya school fees na igo kuba birengereryo korengana no konga ko bugima ane baga siteko sari wose ngize serikali tera toba besa school bona bana bonsi basari wojinga kende ngeyo na botobali gere tosire ningito ko serikali atati ngobeka yange chibesa school chiko konya abana chiko ruendagera bese chinganjira ikororo bali mbaranya ariko urandagera barageria abana aba bona utumwana uchisiku nanda okomanyoranka abarimu kage abarimu tosorore abana kibajire munanja karama ngo ruzijibeza ngonda ko bayire sukuru mbabu atindagera bako banafunzi abana na otore na bachinka kibesa ntu akana chirichinke tokonyara nchiri goisana bono nigo bayesabira serikali yanene inse yoborayi bwayo musike William Samuel Ruto kubororoberia obogima abakwana nari uzabanga serikali ya Kenya eteme kuligerera sana abana banyari gosoma bagende school basome balige none chinyagitari amaryo gatokorro abana tokartu arwatu na nyagitari twarualigwa na abana bagende school banyari gosoma bona uchumi ya Kenya yabirembe tigatorige njera toranya konya akumulige umuntu inso umuntu mutaka neranya ari guikeria sara nyari kunyara national government ibeke sukuru abe free ezukuru abe free senga nyuta ujiko nyakoma yango mwana isana bwati besa usitabwati besa abantu bana basome sukuru eso mufiri esenga njo kibesa kiko cyaruko kikando kando nge igabana nebwati besa nga nebwati besa ya sukuru ndobwate GMC kiko tanji bwati besa sukuru kibasire kikoru kulingana nabantu nabagwakira abantu kikura tazi wa bana balisiko kibesa tikaji atozo mubuko yomo kigabana tikaji ku kibesa kirosyo ne kibarabara kibesa kibara ukimata bono nigo yatigera serikali oigo birero bya bananchi ere kweneke buna amagori y'ebintu ao ngokea ni gware ere kororo bya obogima nguripoteria Nsoko TV kurwa sobo gatagati wo mu Chibosongo county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge Mwanchito murigeria totigarete ase county ya Kisii nigabonchoria kurechireria ya Kiumbu babete no mogoko ekero banyarete bakonyora obokonyi bwechi aproni no moswati betike muntu michoma uyu nanduru mwana siasa nigo babolirie omoswati uyu nabo igabara ibande kogendera kweneke bana kubatuka boro bokonyi nabegokonya abantu bande ngimono abonchoria kurase county ya Kisii tatunyara robot urwo no yominto petwer wagera oyo minto betike muto michoma oyo kubori obimenere kwa Kisii county ase ainyoire abangina bake nago sabangina ba Kisii county bonsi ipi itkoria lero iko twatara buna chemicare yani chemicare iyo iko rukuna kemtokea iko inyora abangina to support abangina to support vijana to support abagaka kera aina igongo saba abantu ba minto ba Kisii county aso bakongubore oyo minto ke muto osokire bokonya abantu bari bwatobokongo igongo teria abangina ba minta ba mama
ditukeri yarere igo twainywire twachakire kiumbuga iga ende to support abangina ababake batabwati kende nabangina aba basoe biombe ende omongino yage ntikonya kubabwatireria kiri batagete kurumaega nabere no mogoko manene ekaro twanyorero yo minto rangeiri tocho gocha maega gaiga tocho korora ebinto byo minto oyo korokwa kemuntu twagokire sana ekaro gwato chakeiri bono ma unande smart gwato chakeiri una tore smart gari toke tokoniri toke imesino bare gaiga twagusabire kugenderera iga nando chochiche otokwanere ntwa banyene no tore twakuganirie ase ngenjo ntoroche bochori buna twakorete ase bwato ikiri twana korora muntu gocha buna gwachire bono ochochiche otokwanere buna ntwa bangina abaregeu otokonye ase biashara biribyo itotogenderari na indu ntore magega yao nando goikatoko echikuru ono yo na chache anda babekere stock yake yemente alina ni mura akore sege jomu ake kuro mutari komente rukeni igo yedrano ko basa pa movera mo mwensiga next time kagocha abamente chia broni echiga amone stock inge wenye woko ni natoka kura matoka na nalenga na abe ire byo osere bo abagina gose bana ati iri bya perika Buyaki mu mwanchu muligerali nigo chire chinsa 12 ne chitaike 40 na isano nemo asana nemo ntogenda tagote bigendera kubwatie mirobili ito ya Nsoko TV umurobili olembe omwanchu muligerali ne Nsoko bwakire aigas tule na Diana togenda gukumanya ali agenda tagokorekana na nemo tuguchuta ali amaye na ne esendigereti abamenyi gose abana boda boda bakuruchinsa mochi ya mulolongo nigo banyarte ko bagokora tigatete siginyi ya machitikorekana ro maega yobochori bwo gutaka kuriya barayi babo bakubatenera asenseme ya mulolongo sio Kimau gaiga Nairobi aswagate abanga abana siasa gete nigo batete go soaime na gotorana oburayi bwabo tigatonyororo boturwa asobwa ngo iga mwancho muligiriri Nilipewa pesa na Excellency Wavinya Ndeti ili kuje kusaidia watu wa bodaboda. Lakini hiyo pesa wakati ilikuja walienda wakaeka kwa sako ile ambayo imekuwa ikinyanyasa watu wa pikipiki. Hapa Machakos County specifically hatutaenda national sana. Tulichagua watu 5. Tulichagua governor, senator, women rep na tukachagua MP na MCA. Sioni kwa nini iwe ni staff kutoka kwa ofisi moja ya mheshimiwa mmoja kwa wale 5 tulichagua, ndio inapushi sana mambo ya kuita watu wa bodaboda, mambo ya kupeana pesa 500 wanawekewa mafuta ndio wazunguke huku wakituharibia jina. Hiyo si vizuri, si vyema na sioni kama ni uongozi bora. Hii ofisi ambayo imeingia leo, tuko tayari kufanya na governor, tuko tayari kufanya na MP, tuko tayari kufanya na kila stakeholders na security wa hapa area ya Mlolongo Syokimau ward hata county. Kwa hivyo tumewakaribisha na mtukubalie kama viongozi wa nchi hata wa county, kutoka kwa president wa bodaboda akomblai. Huyu ndio kiongozi ambaye tumechagua kama wana bodaboda wa Mlolongo Syokimau ward, na huyu ndiye anafaa kufanya kazi na yeye, kwa sababu tumetumika vibaya. Pesa za wanabodaboda zimetumika vibaya. Pale kuna zako imevunguliwa lakini imekuwa kama benki. Pesa yote inatoka wanabodaboda ya kuwasaidia inaletwa pale, inazamia pale. Naona watu wamesema ati wamechaguana. Tunaona wanasema walikuwa 700. Sisi tumeshangaa hiyo namba mahali imetoka, sababu majority ya watu ya bodaboda hawakwenda kushiriki kwa hiyo uchaguzi. Na mimi nimejipata kwa hiyo karatasi yao ya ballot, ambapo mimi sikuhusika kwa hiyo mambo yao ya uchaguzi. Sababu ya sisi kukataa uchaguzi, tulikataa uchaguzi sababu tuliona kuna mapendeleo imefanywa pale na ofisi fulani za wanasiasa, na pia tukaona ni kama pia administration ya hapa.
Miyamano sana omusakito Linet Nyambane asoroboti urukurase county ya Nyamira kurindo mwanchito muligiriano tokorera gago asamangana mayato nyato kwariganira bene ase okwemanya nabego kumanya lyagende tukwenekiwa asense moye kigaseti tunyare tokwemanya narali lyagendete ko kwanirwa asigase twikiraboniga kikakiriboni gatogocha nabageni baito tonyare togogotebyanga nali alitubwate nyoranga ngo tunyara so mtandao Facebook unensoko TV na boyiko YouTube unensoko TV aso number 3 studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano 3 neri namba yo moyo nyare ko tumero ruwa karuwago na boyiko gosha kuse osanga eriogiriago imensoko TV ne roborosubo si nanche Diana Ndemo no yomito Innocent Onyango. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe akabango kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rgongo rwabusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera gitko oli ichuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Nensoko TV oboroso womogusi. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no gwecorera se showroom yeito kichuma emesumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwemarire ebitunde tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikase duka ya Ouru Superstores aso mu Cyobusongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500 kosetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyole vintebe. Nugaretiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyo Nyamira. Samange tuakerisi migwetire namba 07142134
24. Asa Maria Tangoro Kwalis Bosibori. Iga no Viki Hardware ego tukaiga tente. Uko bari kan mwensi asa Maria Rings. Kwarosire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asa mange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nyagatani robotamero chinga kichoboroere korende tarikire nyagatani erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwataba nyagatani bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga net machine chekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli ruiboro ngokora tole ultrasound ndubwate ICU HDU NICU ndubwate pediatric services ndubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo togotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Kisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakire simi asenamba 0757331085 kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Liatirimba
By name, I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguri oraikeri. Nigo tugutukane mu Nyamira no bokole bwito no bwokobokera. Twakirishimye namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibiro mu Nyamira mwesi mwariganyirwa. Nugani skuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerolito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratory n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakaramya mwana wa saba no muko na turetera. Ande nko basaba no vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library. Na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirishimye namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Abakuru nigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yokuganyerera omwelio ya Soko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okumanya yo mamanyi county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na Bwangoigo mamanyi county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi. Eyeganyete kelikuoma gendera gutubuatia semitandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na Boigo TikTok. Soko TV uboroso bw'umugusi. Ano mwibuli genderitu mwano obugimo bya bwankyo. Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana oboroso butingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana. Abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri barebyewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde. Ngurutorobo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menyetime endagire yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru. Tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners.
rero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokirie egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha margoba asitorabe to gwesemia amange. Triza International Academy ataria sichisemi choka chikurugwa kurende boigo nenka yogutiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kore bya taria sichisemi choka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguru turobosombi asaborokiwa shimba chitu choburaro chi laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigotokotoka ime ya Nyamira County twakiresimyeso namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bali kumukisa amachinde kyara ntuwate Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yaraba konyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school weye abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira nyo bugimba bwa botambe bwa mwanya bantu ogonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litkoria Jumatano NCMO ya Mogoroba na boigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Oyo numuchakano wumuchakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera litkoria Jumatatu ensa AMO amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwega kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. ya kigima mwancho murigereri bwa Nsoko TV murobeli Nensoko bwakire
nigo bono twaigwire studio ito anene moneli tonyare koba tugutware ngwana ya bono mambia tukurigeria yale sechi gazeti na bono igani gotubwata abageni baitu baikirana se studio litangani kabisa umwancho murigeri ngo batebigendera gotubwatia so mtandao o Facebook na bokonyora koba gotubwatia abo na anene mono nyare koba goshia na kubike kerengere kiao ogenda sensemo ya WhatsApp nyare koba gutulikira orwa karwa go se message ya gwetera ase number 0788 6 nigo chire isano alafu mwali okoreri sato yani 6788 666663 umwancho murigeri na nabo konyara koba gubwata link ya URL mo ya YouTube onyara koba naro gutubwatia asenchira yo wikira ndayana abageni baitu baikira na studio mambia bono barigania ngo nayo musubati bono lendo batebinga aiga no lendo burusubu mu gusibule Manjito murgeria weta Senegal Soko TV na netikanga somoro birito bwe kigaseti twabere tugosanga naye kuri wache katsinsa ikomena ibiri cyamambye gukira boni gakinga kitonya tokorenta barayi baita se studio abare abageni baito ase litkulia lero litkulia kane abageni karibu sana mu commissioner karibu sana nyembia mono karibu sana imerita Senegal ito musubati Diana okorire nda mariganio bunebwenerete umukirende geterende umusubati nero kwarigania tyo tuchakira mu commissioner Josephat Sagero nigaro mu commissioner ase urocherwa Nairobi rivo nyatinda asira no mwana siasa na kuneta keigo orore chi serikali orore ya Moi orore ya Kenyatta na ando orore ya Uhuru Kenyatta na ando chirororire ya William Ruto na bono ngatebanga chi serikali echinyasa kamwe irobugima gokora orakoreire gacioro Sagero kuramanya ngo murigereri aye ningo asini ni aramanyanga Sagero yo ningo gukwanera mbia mono asa malieta Josephat yabaga Sagero ani mbwategeteria gatiro ngafani dimezi Florence yabaga nyansi yabako yole mama to dan mayanga ninsigete mama sababu yagerete narasere tu school form 3 mwaka nkani ngataka ngakanere fees lakini mama kangakanere fees ngaita form 4 mwaka jikonyola form 5 so ingongo te bangambia mono yentege tangani na ande na ajire TV stations nyingi chiabagusi awa lakini na ajire studio ino well organized na ande na ikaga mapema na abategera yake na ande gendo na nyora ekiya kabisa na so mambia lero because ubo mano gosoma ngambi yotwale umubiso bwate gisene kubwa gutwara umusani urumuriri ekina kina soma mono because yora se siase onyoro mundero wote ngambi yore mbiyoro muntu muri ana gote ngambi yore yo konyora ngoko osoye ngoro ime kubu umubiso gote ngambo bakoreteki ubo egento getwa kwane karali seitu ibari mune yaye kumasira ari Kenya yare ko batebye kenenga aye muka utalibia kirwa rure na iro yo kani ngare no wet mugina no mukaya mugina no mukaya yo lakini muntu na baraki tawo so mbya gutwara umubisa uso muntu godebye ke ekene ana kimate motenete ga sensoko ande mogende bya ande gendo kene nari ya raisenti na kuru asema mamiyata kesangiri wiko TV egende soke inobonera naga namate tenga bojande igoro nacha abante na bambekera YouTube since 90 YouTube gosengi bante bi bambekera na ngamokoleteki moroso ensoko yanda muna mokoleteki mole kuwata komanga njeningo nche mwana teba na jagite siasa ande miaka 5 ekaro molira renge Minister of Cooperatives na jite gusi asagor kumukubo so ngasira maambia ngaenda komaro nkali uli tukoli lilo so to me siasa no bugima bwana agosiro gaswa so musakiri kano ngaenda so musakiri mama na dada bakandi aje tukole cooperative yalenge yechai so and I remember ajite ni matatu akaline igoro na bana be university. So I've always been interested in politics. Okay. And again, I think I started in interested in politics as a kajire na tate kanisa na muna barandi ba korandi. Bakote iyo abanta mangana koleke ekene. So na muna chagete. Then we moved to Kitale. Okay. In Mali, yes, 1973. So where I now met Moliro live as a member of parliament for Kitale East. Na Wabuge, Kitale West. Okay. Wabuge is our immediate neighbor. So, and then Wamalo Kijana is also our immediate neighbor in Trans Nzoia. Okay. So I have loved politics. Okay. Ketima itikolema
timaiti kosereta nyumba timaiti kwagacha obogima bwanesia siasa yoga na the university I became a student leader at Kenyatta University. Then after Kenyatta University I activism in politics. I was the first KANU chairman at the university. Being the KANU chairman, tukaenda President Moi Botswana as a leader. On my way back, I'm working as nobody. So njino munungo yagera. Mbuya mono mwancho muligeri myaka 50 no mo guchibusia bwo nere bwate profile ngana igoroche namu na chano nyembono acha mapema lakini yokolire binga siasa nando mugeni onde naraiga nero kurukunga job ongira nere numuliki igasomere tubuliki buna nendo tosomere tubuliki na nene mono nere gatungite siasa umwanchu muligeri tigango job nera arato tebiningo ngayarwete na nene mono turanyora nera asini twarori mambieye abantu bande bakayuli bagabateba ayenga kyoguru kwateba Innocent Onyango okirera abuo omwaka sagero gaiguire gitabu gaiga nonye myaka teraenda ari mono mwanchu muligeri kwarorire nga nigafuate experience kerekere nake Job karibu ese studio yetu ya Soko TV mbia mono sana abarali ya Soko TV nje nkuru kwa muske Job Ongera Seito Nyamira County constituency vere ya Kitutu Masaba constituency gesima ward agwe soma ko mintaga mbabu no senior chief for quite some time na ndakarita no senior chief na boni gata menyeta sakor kubora constituency mekanene ward county ya Nyamira boni ga gomete Nairobi ga na ndongo kora siasa chiane gento nago kiune semo ya Soko TV ne linga na bamukurire sana nyuma mutarari kabantu gochaga bono muna murigire tiga omwarangeria ke batie ke barikeria ke batune ke barie ke bono kia boniga na boroche na serikali bono bono yoto gochikonyora togo sanga ko nere gaiga commissioner sagero ororire chi serikali chonse pigocha gocha na ndo okorire gasi ororo na inji na nyukerete ya moi gotatia tinkorete gasi yo ninkerete ya kebaki tinkorete gasi yo lakini ninkorete gasi ya Moi ya Uhuru ne ya Ruto igorende bono ngano nyabo ko muburi tubwate bwe country ga gonye tugikobashanya bororo abantu babukose timbabo sagero igona toereza subwagarenga mpweta bautikiarorire okay moncho muri yesiginyi ya chakire mambi ya bono asilibira likine trakidende amache na arabane yakwera abana barayi babwate ebirengera libya bagukwana batabwate ubwoba ene Soko TV moncho muri murobeli ne Soko bwakire nigo tukubwatira noyo minto Diana Ndemo tikatosoa ase gazeti togo chaka ne gazeti ya The Standard asendoche ase peche ntangane watenga selfish union see hear speak no evil in the name of broad-based government. President William Ruto and Raila Odinga sealed a pact and blurred the opposition into irrelevance. What was meant to be a counterweight to executive fiat has moved into an alliance that silences dissent and shields scandals. Raila, once a symbol of accountability, now plays cheerleader to President Ruto's excesses in a deal that marks of the opportunism. Kenyans have been left with government without restraint. Page 6. Na wakanyoro mugano yo tigango abageni batabanga omwako o eliro hyomo maiga ya Raila ko soase serikali ya broad based motel mugatio kaigoruga bono lende na bwibwete nga bono iga selfish union nga nenyomo ebwato boinchoba nene muske sagere na maene egara nole serikali. Let me also put it right. Okay. Mwana wachopa kwana na ndini mwaka mnolengereti nga banda bagote ndini mwoto mnolengereti go manyete bintu and now then ajagete siasa mapema and to whatever ngani tu wasale bintu onde ba tu wasale bintu but whatever kirikirega asenga seti iye ndonda kuona neke na ndete ko barilia maiso mbateri ntu wate long thinking ngenga seti nganera goraki yo kuana ken kaseti libuku taliye bukwe gukwana nere gukwana ken ingaseti n'abantu bakuri ingaseti engogorwere ingaseti belongs waka kanande kikuyusi so it has run the propaganda yabaiko yo so let's not look at ingaseti toda ingana kia nere gukwana ken na ande ekero Raila aswetene serikali Raila aswetene serikali ekero gachagwa taito gonchole serikali yense ande serikali ya gonchoru kangando kole dikinto bwate ema ete serikali asia no kolenta amani no kolenta bintu bikoleki bigendre and I want to take this opportunity
ngasidi kare kwana gore ya Raila koira ni Raila ngambi ya mono because Gachagua mangana abangite ase serikali igatarite serikali kore ewu igaure erengeretie ekera ko na Mombasa ku address e president nabako n'umuntu nabangite mangana ko abangite Raila aso kungaini bwahe na atotebinga tari yerebe ko decided nga tiaso broad based. It was called by foreign countries, it was called by ambassadors, it was called from all over the world. You know, Kenya is the one of Africa. It's a satellite nation. Without Kenya, imejande yonsi ya Somali, ya Congo, if you go uite Kenya, uitile the whole of one of Africa. So I want again to take Raila ngambi ya manakalete kia kone. So waliwande batika semo bale semo mune pati ya Kalonzo. Let them play the politics of opposition. Omoske wachaka nande wakiniribirera bwango lakini ndenda berego egazeti nabo metekera toko ni as telebibilia lakini ngokolera analysis yali giri ibintu biri yokorekana anane mono mangana agachire ekera okorora umuraibu kiama gya ODM na umuraibu ense barorekanete komo bolia tigani tumeke komo redeem komo bolia omugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja saba MCA kwanye batebire ngumuira barenga gosingo enda barenge gukore tumuswada woko mu impeach kurwaro nabura nyore isachinde amangana nararenga amabe bona kira bakora analysis bamagotebanga umuswada oyogoreki ulimire na ikineke ireire umurayi we mini egazeti yali kire amangana ya marito tigani yango job ira ndia sima the Sakaja what banga asenga ja kombo de Sakaja you know uchisukuru ngo igorukire abantu mbabwada mbali gori gifisi CMCA telinga Sakaja nega asikatari gukora CMCA chie country ye ekero batagete jibesa obakuranga banga bona tutebe nga tetu imbiche pre tetu imbiche ga Sakaja tetu imbiche you all govern as CMC jiro all over this country. They are not doing their work. Yes, you have no than is impeachment. Ntoge ndresa. Talinga ngende ka Sakaja. Ntoge ndre tigatora omoske job nera raida neliango. Bia muno sana Innocent. Na inchi nabona ariko kaniko bana bakenya bali banda abange babwate mechando koyatana na mangana omoske sagera kwanire gase bali abake bakoragera mbakunyora sabantu barure. Umugako yokorukunganera Raila nabwate historia yae erenene se country yega gaseti eteri kungainiriria namangana ya kwanira Gachagua Gachagua bakenya mbaligereti ngikia bete naende ba training no mugambio bo munene yororo ngorwenze yokoroku William Ruto asugotabe kamangana buronge yani bakorana kirigento kirobo maene naende kiri in the public domain no bokora naende propaganda teyerega iga amangana bono tuachire koeresa bagusiba itukurwa zensoko TV kirari nga inkikegendreta se country ga na kugambiga itukuboira intubuna abantu ba wiper na ndenta neba ukwana alianga igondo wiper coordinator Nairobi County intubuna abantu ba wiper ndubuntu kwebolinga inkikekoeresa serikali yeye italigo function italigo kolegasi na ndena tieka ukwana alia introduction ngira na samangana Raila gaiga Raila eliboti yebona bwate ntokoira na korunusu mukate toche handshake toike gaiga ase broad based government umwaka sagero ayabona no bwate libagari ndemo lyokoresa bakenya nga gerete handshake gacha kwanza dikatika urengo tarengo ikiagerete nusumukate gocha mashagu no gachago narengi tarengo bono broad based na ndemanga na tarenga ligatika shagwa aya garenga yo umona no ito wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka nero retete riboti ya medical report nero twari uchi discuss parliament kulige linga kera abantu ba chiro uchaguzi nonye bibororo nonye mbuyo ngaki akorete country pamoja Raila akamanya komeki advantage akamanya komenya ko uria sana ne chabutuko bachire kokwana na Ruto mtu arenge KICC no kwarenge ekara twanya ari bintu byare turuga bigo somu tukamanya konyora na sodium versus UDA omonene tubuye kiama Dr. Stephen Kalonzo Musyoka tuka walk out you did not see us to waka chibi cha was to sign kende yos ekara twagenda bone etochese egaseti ya lero ambangana ya gari in the public domain paka nanu mwana kirasiki zinabaroje ngaki Sakaja bintu mbiri ko gwaki tauniga amacha abantu bakonyu tayo
emetare yaba goira macha machafu teyo chiparapara no Nairobi ga ebiti mbio yani nga chi project chonsi ipi cha World Development Fund igago chiena no chia MCA lakini etamaega abasani bari bakora zongo proxies bacha bakora bona MCA gerero muna hiyo ngobo saiga itanyare batebi muntu baki ayireta no muchanga ayireta no negechiko ayireta no smith yani nabantu economic etabantu gete bakwereta hamo boniga Nairobi Sakaja usiko kombe ubugima bwa Kidero urigererio bwa Sonko urigererio bwa Sakaja bono nonye Sonko renge barara otokote abanga garenge match better na ba MC bari gutakabesa niribuna boniga tu amanyanga impeachment ngojere bagateba chi account ye 200 ekemeke no muchanga match better na ba MC bari gutakabesa ngiria abantu bodi amina takoro mwana we UDA mara karangeli na State House takoro mwana we ba save mwana we ekero MC chiucha kwera na uche saba na inchi baba na jibango laki muarangeli team impeachment ngabintombia ba kolegasi muatebire 60 days down the line bona biajakira okoregas mbio sahirota kiruri gerie kamera yao oteria bakanya ngaki tari pesa baga na inchi na msizi batali okay job tigandara bolia sinini makwira na sesa gero siasa abana siasa batwige iringa ekera batagetegento igo bakwamba korekana gukwana n'abantu ekera basoire se oborai baunchoka babika ande chigwawa chingao nenyorekane nga aba obarai abogoteba bari asenseme irende yoko gotebanga bintu mbire bobe nabaro bacha konyora uburai nigo bachi gunchuka bagende kanisa ya Kenya nyuma nande bakore bintu batari kuigwa mwana inchi innocent abantu ababoni gabuna bone nchongera uko bwati Dr. Stephen Kalonzo Musyoka track records chia yanchi manyire kuri 1983 asoto bogambi sagiro na bakoreza byana mu maeta kanainde kuri asoto bogambi 1983 dana kobeke kemwa kende gyozinga ki ekera renge parliament besanchiri chia sirete unabona CDF roje bade problem ekera renge foreign minister igento getenkeri kia bolete ekera renge education igento getenkeri kia bolete akave vice president for 10 good years emyaka ikomisa gero angato manyetenga ki unabona oyo chitakoba kurusukuji ne chinguru na impeachment mbarete bokora bolinga ngare tribalist ngabwa tubunyumba igabwate obogesaku na bari ko alinko ora kwane tuwaje ko gamba au sina ya nega se trene karoza se konyo bogambi karoza se konyo bogambi sagero otokubolinga ki buna bono turabona mangane education tigakore free primary education ya rengeka kia ya Kebaki na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na aratuta ite kweli aba iburi boni kaba bate problem capitation teyo ikina kitu acho koreta bauti oni gasa mangano bolemi pale to boyo ubwate tente ikitu chukubeka abantu turatigira lakini birengera mbaho chikutwara kemo serikali teyera toke maybe chinga kichinde tatoke kebwate kemo ntagete kuburi moske sagero iga ese robot yoro ese gazeti na kintetu kora nko kwandeli bagumwirane koko mwiraneria ntageto ontebiga umusikiraila na tebanga aba MCA baye guchinguru cyuko oversight y'abantu bakuru kwa bagabana na agateba kisabali cyugo cha Nairobi ya cyabagabana cyirire kinga kicyo akora obokorera kuruwo bakorera cyese county cyabo ne kinga kicinde nensemeye mu yubukinyo bukurumi nabono ubabekiramo gachali swali lya umana komboli baadaye tiganda mwiraniro yo kwana igade nga government ri function does he know ile ta functioning serikali tuwa na serikali ya Somalia are things not running tajeti gabona mambia aweta paraiga aikirega atakobiri na baskari so what does it mean nga the government is not functioning let me tell and they gonna get function that they go for function and then serikali igenga a family so omugaka onyo na abana ba enkuma na bale na mukaye enkuma na bale onyo umwana umumromo nene okuruga cyagwa nkuruwani Alice umwaga kurukuraira ore neighbor will come and say ngimogoraki ngimokubunaga and that's what exactly happened umwaka raira asubo ngaini bwaye akanyora mu mwana we kurunga nerega cyagwa we family ya Kenya Kwanza ngusalia lense akaranga umuntu yo mwamata oja gusalienze na kitokora so that's with this wisdom agaja serikali ko korana na kibindu bikora kibikora kurwaso serikali there's peace in the streets there's peace all over the country na andu muntu raira obongaini bwaye akamanga njege ndoro no gukora abantu bamintegasi ba Kenya tiganko boli na nengo boli ngoligereri chobo ekara ba MCA baria bakire tuguna raira
na Ruto ngibakwana de gore mechanda ya Nairobi yuko na yechipara ngibakwana tekende ngioma ngioma de sakaja gore de nande bono tigatu kwana gene because tinkwa onye ngede no ndagira bali ko liye liba yona taba sakaja akaba tigangore bimanye lakini mbakwana tamangana yechipara mbakwana tamangana yestima mbakwana abana abantu baro ngendo kulikuwa komboli swali kulikuwa komboli about oversighting. It's not the Raila we saying devolution MC are supposed to oversight. Raila is just reminding them. Basi ngo kolega asiabe oversighting bone ngendo kulikuwa tebere no ko imbeach abantu kere ngendo bakora bayikenga gita badanga abantu imbeach gabana ya Kericho gatu imbeach gabana ere ngendo ke ko Senate kwanyanga you have to impeach umuntu all points and facts ngikeka ro impeach umuntu ngikendo kya Kericho kya gwelete because they don't have concrete issues. They have personal issues. Na ndabonze yangira nenkoligera job iko tuwajaga tali ko campaign njidinge dia ko campaign Ruto asesreka bona ato ruka osete tio bongo bwa ngala ringo te isagero ngana ki Ruto Kalonzo takere koba a president. And by the way Kalonzo have known him for so long okota ngata na wabusike yabana ngata sikere tata ile tumugondo yato na yona na wise tabi atu mugondo ayikuwa serikali neki na kere kotini ngeyo ona ngata na wabusike anoma the Kalonzo I've known Kalonzo. I worked with him. I was a director of Kano Youth Headquarters. Kalonzo deputy organizing secretary. Kalonzo bunariga ta wikaranza muntu bakwana ngora bajume bali parliament yali asenara ali kibagia gaikaransi ro nyuma maru ogamba nabantu Kalonzo ta wikaranza abantu gakwana na muntu, and that's why it will be very difficult for him on your president because tabu atimanga ngo kwana so ndoje dia let's talk about the issues kila senga kirenga se mbiye mono nere ne birengera bya kuri musike sagero that's not the objective objective mwari getinga siasa nobo uburai nabu butogenda tugukora nabu tugenda turarwa no tigandara uyu minto Diana arakwana sinini gekora inungo batureri bagagekora na kitwa baretera egera mubekiro mugusi kilikeroro na mo muntu kwara magana gusi manye kotorenga na kitoko genda busi lakini tugurari gici gazeti gusingo ya swa turese tutaraswa ase gazeti ya Daily Nation na rwego tutaraswa gusi wakwani rigoro ya Raila kuswa ase serikali wikira boniga inga guchikokonya n'abakenya konye tuguse n'ababwatani bayi kuri asibya mabyaye. And I said it very specifically nate bangana ki a government is a family igaro chingi insengo gendere engoro because ya gachagu intentions ya gachagu ona the wegera garo chingu munguro mane bwe family nkurwani ari monyene bwe family akacha gokonya. It was not about himself. He was saving the country from going to turmoil and he has done it. Okay, and we are very safe. Turaja se gazeti ya The Daily Nation page ya kanne page ya gatano mwanchito mwingine nako chikonyara mangana tukochikwanira as a counter operation store of attenders fight with state as what the officials say the electronic procurement system hitches have blocked purchase of essentials at price with crucial servicing grinding to a halt. Toroche muraiben sena betika ukwanira iguru ya chitenda kubwatuka kokore goitera omutandao kuri ntwarorira abagavana nabo igo aba MP batebire buna okubwatuko gw'ikitenda through the e-system gose e-procurement ngori gochikabo kuya oroche no kuya kore gose obijabwe gw'ikitenda chikubwatuko gwetera omutandao imbiyere gose teri gochikokonya. By the way, in the Kigia e-procurement it's a very courageous thing that the President Ruto has done. Yani nigento kiobolemo na kigeria atebanga naki ngitinge serikali yega koko kwegokia usakogokia abantu. I want to do the right thing. Egende ki procurement gukigotanga kere binte bingi igoje okode tenda ya gali ase on machine online the best bit akorek aire konye bintu monta agojo bisi nga sagero munangende gali Nairobi Rivers monta go jaga nga sagero no kwa beku ga akine ndigeli kone no monto procurement akorek ange tenda. That's going to even if it na be president that go ko chigabana ochiange tebinde because all the time to wakanwa county without the approval yegabana. But when people are going to tender things na never be tender through online, you will be paid. No matter abantu bale batana work and bending bills because
even the big online. So this is the best thing, and I think if there is something, and I want to thank the president for being courageous. Onye no muntu ta geteko gokienze ko sata kinga bono I'm thinking about the second term tale ko enda gente. Kila toke enda so muske central room to job irengera bya gombere bya biko. Biko liria procurement. Ni ma tege ndo ngero tara ira nilikuvya kurwa se story ntanga ni ali the standard. Ndio na story ngora lakini enda se amangana ya procurement. Onye ndito trusted system che country ma nige tukialengekia lakini usikurigirira boniga ekegorie kebono bagotebanga gia gotirake inga kitiyo turate gotinga negekekere gikiabosagiro ekegorie gikiabosagiro nkibwate gendo gikuru kubunje boniga kero kurigirira bia chi county governments chose p Raila nerurwanire for this constitution to bwata boniga 205 akamereria ngabona nerure right always ngabona atarakora na okora sagiro bakora na tubwate PC country gaiga 2005 tukamereri tonyore constitution ngi bandwa nyora egacha kobiaro 2010 Raila yokaro Raila nero tebetenga agent kige chikoreta service delivery to the people machines into nchiroro ko ruchinga kiecho na ende abantu bose babwate birengere bibyo lakini singe chomanya lenga ekekalie keke gotu bono kiachakire ko ba phased out ebichani bibi ke biachakire go into power ndikango cha komatebenga rora mama ida moino gabu go sero ramo ngina gete moino gabu ochene chisaga marogoba gete kinkeyo bono batete kubungera abana bembe ferechi na ntu tutagetibo kurumi okurumi na gubokera togokana ki system wechibuno bano ngelisha shabo ni kurumi bole igoro tari propaganda irega mbaga totaiboni yanga abantu barenga babwatiru kwaro bachete ko baira yesizi na ndanga bonse pi babwatogetu boni ngetanare ko ni kwane goro yamangana ya tendering process na benga buna boni ya e-citizen umwarimu ukoragera gosenkise igakoragera na 105 100 na rate price irikira alise kwerenda lakini karo wakana 110 5 shillings ni chiagenda na 5 ichingoro ni transaction ntubwa tumuto account for that igubuna to kuwa na boniga igente ruta cha kobomuya ekia kole ya rumuya ana cha kobomuya ruto ma teno muntu gotomuya sana chinkwana chomuno lakini nitakora ma yagaria na bibia majority no baba rigati kurwaria rigati wa very on point wa tabanga omwana muna faruka ko no mago matebenga aya no muntu taisa yi suti moinoga bonege teke raira tabiero kire ta seruto Ruto bona nere nonye mugaka sagero kono ukona mangana me aje ukona muito bijinyi gobodo ege kora no enda ibuna kwa kina iga obara batebanga ekigori kirikia kindete na boy na kieke gori geta kiri kugororopi gitike karo na eze kugamba lakini ndaba ndoja kubaita na baita na baita bono nare kubani gori ikyo mugamira ni mbona kura agotigereriwa ege gori ikyo ni ya Kalonzo Kerusio Kalonzo bwana grago de mandaba con tu bwana muntu tagire Kalonzo atake algo dangu wangu anegento yagi mjamana so bwana mandaba con first out Kerusio murusi Kalonzo na tukura jande ko Kerusio bagage kogera nindoche bagate botambe gotete serikali ni gasiengo sana serikali oyo matete betianga telikoni vitamtamu alafu egento kendi gya kabere sagera bunako amini job bunako bolya ngeli okonyoranga chinga kichinde bintu mbire byabekirwe ase nonyene se magazeti twarorire butukibuga koliru DCI yakobire abantu bande bali balese serikali bali teneta mashirikande noroje shachi bese bagatebekana ngikorete ngisirete igo chinga kichinde system yeye naboranyora abagavana barumba bwata maswali gutatiga len nara abagavana babanyene nabarumba bwate ebimwagete biribiko nakobwati guigoro ya tendering muntagachiye kaleta mu muromu abo unabonekera twaroche oroboti rwarengerwo mu oyo kabero mugavana bwe county ya Bungoma Wycliffe Wangamati nitukoli goro batetenga abana bamwabo abayigubaye kenga bonsi nigachieta kabali bagasoa asoko na ebintu gochiase county government ndi policy ya government ke kwara katubike system ye ya e-procurement elineli ko litokoros neli ko liga twaliro wasiri nabokonyora so munta itete amabarato nakorteki naroro ekero munta ibiro mate guru system na bakomanyeka unless wachiri kwa yetinyi nande no yetinyi na bekoroki yakorteki yatinyi tetu ndi bono umweshimiwa Sagero indie serikali ekotebya abagabana banchira nenga ama system yetu abekire niwe chikolende bintu biritokoba na nka kiki n'abagabana na barabu
bakoe guribaga batebe maybe nabo anyore mbabwate ibiro bitatu bakora Innocent. Here the president gave their procurement. I want to answer in one sentence. This is nagigoja to solve the problem. Let's people accept change. Change in Enkong. I will not let go kwere na gwere in this world ya. Okay. Lakini yangira ni as job. Mokonya asema ambie. Tukua na manganaya. Uwacha mangana tenda. Uwacha mangana bros government. Umanyite ibintu bitandatu the job. Injira motegerete. Is really changing our discussion. Ekana yangu modio tuwatebe tukengera ko gendo parasa digiringa ngia abantu batagiteri tukeri don't prepare egijo de yabande para e parasa ekero uji ko yago muiseke tego prepare ngana kingenda nte bisagero gante bidana ikari ota na go tie mano ko ikada na ko bunga ngi kwa nte bi gekore gekobure so ko gotegero mugambi kuana mangana to kuana Iko kuna kubata kuna genda I want to assist you. Lakini abamba wakwana paka mangana yamba so mimi kana kuminga naki nyoro mo ije wala mokotuko igondo mokotuko bwa kanonso iwada ngabanda aba okuna wasa biye serikali igondo mokotuko mubwa so paka wasiri paka nyanya baete igenga muno muntu prepare topic ite we used to prepare kana history incorrect o prepare no yendo ngo jokara mate onyolenke oja gukeburukani. Let's look at these things. Boboli this what digia igoro ya bagabana. Let the governors accepting anaki. Nande wakwani lebiyanga naki. Noli ukwani benga wangamati gale kubeka bana amwa bana bayiri bamwa. Egente go jikokonya. Ibinte bibi avoided. Nigente ki procurement. Let's also accepting anaki ruto nere nkukwago korali bintu bikolete kibrebiye. But one no more propaganda asifunga kende nki ruta akora kende nki yo bangi ruta akora kiyekamo nki akora kiya procurement dire kiya procurement dire eto kwa ndi orali ya technocrats ekena mu advice ya ruta rata egeogerebia no made chibe sere ngaba gorete system uyi erebie eyeboni igekuruka i ekinagia gore gende na giya ntagetegera murigereri orenka anyore orobo troisa ini magana gendete tubase konyora mwachire inumwe kaya maseyemo anana mono tigandara rigereria assessment yechi message togendete kwenda bosubiti gazeti tole ndoche Hailin Mukaya bateba naturigereti aye honorable job tebisagere kemayane twarosire Kenya economy teyo Sakaja is doing nothing except koa abana lunch ye kobore roads nothing bursaries to MCS not to oversight senators should do it bage ndenka ekegorie ke kiarosire tali segie kegorie kinero mwachu murigereri oyina Hailin Mukaya batebanga nigo ba abana inchi mbarosete umweshimiwa Sagero tiganda ira na se job yes ekera ogoteba system ya procurement yo chigotwara umuchando norigerere tingaro nande isachinde se kobe kworo nabo turase kurusi bitamasebi turoche ngabana abayiri abamatira bakonyora libaga baganyare ko bakotebunga leta magena isachinde no bintu biri bakurworo mbaba se kubikioro eriboti inengi ya kabisa na inde natie ko kwana ali atangani ngaki rutare ko bumuntu uranyare ko kwana bo maene egente kina kia bakenya bare compress lakini ese ni jitu tamanye tinga ngo gutware password ya manganaya ntoko nyara kumwegena osekorige lichi system chinyinge boniga Innocent Kenya igotora advanced in matters digital na kige ko rogo otagete okonyara boniga omwana go so akiri go sine ne bangi asegete so akiri go sine account yo monta asegete komanya konyara yes sino etumete ne jipengo kumubeka kumuira ese niba baba kumwira ni baba muburi aki ikaransa ngatata ama soma yana ikwanya ruzeti no to someria abantu banga bona abayiga baturendere chi system umuntu buno bari ko mwayibaga express frustrations ya bakenya babade jiri nyinge yako umuntu chikorenga iringa ngakingo kora mwurisa gero na isinge meronge birabwate koboko boni ubona togo kwa naiga egente kikyalo cha kobanga na kira tokonya enyo tuli kunyara kubwati bitabo biri kirega a constitution sagere a constitution ya so abantu bose babwate getabu kane gento tuli ogusangi gekabe kiri gose in Canada bagote banga no ge kugurukuru kyari gere gukuru bantu bago tuara boremu na ko impress egente ekyo na ntalinga bagaba namba batagetenga abantu bazo gutwara abayiri abana nini bona bari tubwati abayiri abana nabona sagero no muirione unjonya bankonya kende barore igoro anya sagero karo muirione monene okonire gaskurunga ki amoi paka boni uchire paka America omenyiro le miaka za angatanga kontinoni ke ni gadu ne michuri ege tungu kwana ngeringa ki
e system ese goja ene acha kokonya lakini asaboniga ntura ikira kegorie kikenya onye saba ku 2013 twangire kuigorerwa na ikawacha goteba nga kuma corruption nga yeberete igonjira mara goteba ki egente kibantu bantu barakerigere kera tuntu public participation abangi na ichi baye gutayemu banyora abarwa maoni yabo. Okay, abana inchi barwa maoni yabo lakini ndo ubumanyi bwa abana inchi tali ntulota bangamba manyetire kinende system abana inchi mbacha bamanyanga kiego kuri kuna bakora kie gas ekero tu areko genda mangane constitution sagira abantu experts barigetigwe baka explain wono mbadi nero gototevinga chibesa chikoiru kire wiki chinga naiga na ndi nero treasury onye abantu bunabo mbago nyara kweresa nga chibesa chikoiberu kuru ngokoiba. Okay, umuske sagero ntete kuboliga serikali kwamba karorekana igetakirikire muroberia kwa abana inchi barwa maoni. It's there. Mbakaniri mbra rayaguru and we will use it mbra public participation nero and I'm so happy that Job has opened his remarks very well in a system and and the world is going technology so we cannot go back. Okay, we have to move ahead again to get kong is change my thing all about onyo orusie umuntu old Delhi umweri new Delhi he will always go back to old Delhi. So the biggest issue there is change. When I was doing my masters the first topic the professor I get in graduate school in the US asked us talk about change negente kongo. So the governors should accept change. Okay, na ndo mkwani uliokuwa about Sakaja I'm not supporting Sakaja. What I'm saying tiakiro monta kolepa a party TMC they call a party. If the MCAs were doing the oversight we could not be here. They have never known what they are supposed to do njitinda kana dinda tebanga Sakaja tagaenda na bako genda but let the right process be. Okay, and let the MCAs do their job na njitiga kolega egasiana na ndikyo ya ukwana na kinga nana ko majority surely nana go get go America. Let's talk about issues chirega. Okay, let's talk about the issues chirega. Mwancho muligiriri ni gotugate omuske sagero me studio na job no arega igase studio anana mono banyarite ko bagotokonya kurigiriri ari ya sege gazette nande nabesiginye ko bayigo no wanye job twarorere rero gusaba ungira usabire rero echumbi kurwa so muske sage asako buri ngatana ko mokonya ntagete ngo iri mutima ko musini togo irana togenda ne ayale sege gazette ya The Daily Nation na namo bakonyara ko bagotubwati na baswa seke minane kenda gotokonya kurwe birengera byao na iboli rindora tware gocha asabara ya batubwate se studio gekogera aiga no togotebo mugusia kunyara ko bakoigwa kakoigwa ne birengera byanyara ko babikoigwa asenchire bwikirano ali sesemu ya Facebook to follow na nene mono unyara ko bagoshare YouTube no tole asenchire bwikirano na asogo tutumira a message wetere number erelie Diana 0788666663 nabakwira 078 mara kabere 6 mara gatano na trinere namba yo mwere nabo tutumira rwako rwago tutabi birengera byago nabega mabolio lya bwatu cyase abangeni baitase studio nabo kuyabekaga gwitunya to kusanga naye. kwarosire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764
gose torikere email gwetera borabu@tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse omwancho mulire bw'Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kolime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili tindi gongor ko petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogus Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho omurigereria ayabuno motiutire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Automat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ni Ensoko TV oboroso bw'omugusi.
buya kegimo mwancho muligereri no muroberi bwensoko bwakire togendete kuligereria yale se gazeti na litukulia lero nigo toseseniri gutwara abageni babwata marieta nande babwateli ogiri abo nibirengereri byabo bene umuske Josephat Sagero no arase studio ni garo mo commissioner ase ensemilio rocherwa Nairobi River na gaigani go tole no muskenere okurukwanga Job Ongera oyo ni garo muliki nande ni gare asensemo ya siasa nande akaba omucoordinator bw'ekiyama gya YPF igurunga Wiper Patriotic Front ikigia chenchi lietalia ya bwangoiga nigo bagenda tokotokonya eliko nakora naraliale ase gazeti nigo tole ase gazeti ya The Daily Nation lakini tutaraso ese ya Daily Nation Diana tole toro tigango ira sumuganure ase gazeti ya The Standard page ya 5 ase watebanga from Kawe to Duale shall come epitome of deep rot at the ministry aigas bagenda tokwanera igoro yechibes chikagere gusira kurwa ase ekyombe kigiasha ase watenga billions of shillings suspected to have been lost at SHA which was meant to weed out NHIF grafting ekero murubelio yosha oretatwe nigo muraibwe nsatebete nigo renge omuya eliko chikorusia okonyo obukurumi bwarenge ase ekegancha keli kyokurwa oburwari kya NHIF aswabatebanga systematic failures at Avia House over the years I've seen it nicknamed Mavia House enyomba gose asamagacho Avia House ase yutenete obochanu nige ko nyara ko bage ko genda gende ko kwanga Mavia House tigo mwancho muligereri to nyara ko bato ko igwa tuchakere Job mbia muno sana inabona ariko bane nje nge n'abakenya bali abange naende nsabere abagambi bense ya mabera andanene oyo teneta wongorwense muske Dr. William Samuel Ruto nga utumikire ubosani bw'abantu bali bakinite na bari bwasa matuka matambe banyarire kuikirasa bagusariense egento gukwanira yose kuri liboni ga omwanjwa omoligereria abantu ko babwata magwire mbali naenda amagwire aya iga karwari bune meteoro sana kare lakini bone bichindagira tokoria yabeteri bikatogenda nyagitari bone keroko genda nyagitari kwa nyoro mugaka gabwate go sen cancer is very expensive uyo ndega bwate pressure is very expensive abande babwate mubasokano yechi para basekara bintu byabeire bagenda nyagitari lakini inkikia informative Ruto bagachenji e system eritu agatumikire ya NHIF egacha SHA na SHIF na sengi yobo kurumi egente ke nabona ninge kwana ntali kurigereria insendigreti abakanya ngaki mpachande gete bondi gusukurigereria chinya gitari chinyinge chiabere chikonyora obokonyi bwa SHA nchiri chinya gitari chirimu nabona level 3 level 4 na level 5 iyo chiri chinya gitari chiri cha private chigitari cha private ne chinyinge chiatumikire n'abasandi bali barange na saba Ruto bakorire bukurumi bw'igoro mono usikurigere buna bono mefane ebere ndaru oyo mbogo chibogere matega iga enyagitari geteka ewa 96 million enyagitari iyo igo yasige tu emyaka 3 yarire ekero bona bana ichi bachi kurigereria ke enyagitari ya 96 million enyagitari ndene autulio erete yasi eroro lakini bantu bayo onyansi bamerete chitoto chibwata paka chinyambobe banyagitari mbayo na barwere mbayo ekero bona gedegi yacha se public chiteka emeronge 3 baka instruct ya abantu nechi sirasi kuchia makombe bako cheche nyumba litukulia kamera bakabeke bitanda ime saa 8 kamili abagonjo timaitesi baruze tugu bakatuku nyombe iyo ngabona rero kanenga 96 million injire gas akero kunyo nyombe igwa kuminga gaki no ene nuko yare kuboka boniga nyachaye baranye yabo ndesa kawo bano rero bintu nabiye bigo kwa serikali ye mbago tebanga tuire ni setora tukanye egocha kwa kabiri wa Yesu Kristo ligere ni gitari ende ya nyorere karetenga nebwate asomuntu kare rafiki ya dua ya danduane rogora nodo erimwe ya moiga na 23 million okay mwanchu muligereri nigo togendete ko bana bageni baito musikesagero koigure birengereri bya Job lakini gazeti gotebanga chibesenchi siritase kiganja giasha na nemono ntwaro chumu waziri bwe bochenu ogotebanga oyo gotema ko ibano ne bana dobono na bekubyara mbia mono igendekia chibesenchi bir igendekia president ya accept chibesenchi gorte kinchibir igendekia dual kwa accept chibesenchi gorte kinchibir ntokra turaka and the government has said machikona jakoleki na jakolegas ibu wadinenga besenchi biri then nali kumonda nali chobara aje gusumondo naraka nanga naki abantu abanaba nabayi
even the president abantu bakora ase sha bana abantu barenge NHIF mwanya abantu bunale abo gutwara umwana okuibira tubwate umwana ole nyumba okuiba pati moibori igote umwana ngokora liki nkoibara no mwana liji ko likolegas igento kege kongupingo gotegerera ngiri abantu bakanga tiri gukora ki tiri gukora gasi kwana koiru murwere nyagitari onyonga tiri gukora gasi nje January and I have to be honest January mama akarwara mama is 90 years nikamoleta mpaka Coptic I tried to register SHA igari NHIF cyber cave ngatengo choirane patika tu igete igari reception pakante mama mino na bwata SHA nkamate check na temete ko register ari cyber gate timati usenja akotek njagende through umumuru uri olenga ari ya reception akanderete kebande kya mama mino leta ne isimu ya mama mino akakora agari mongina kabeke ketole SHA igakoreki igakolegas. The bill was 270. SHA paid 78,000. So, and then the suspect was mongina kansa akoreki akabugata. Pakamoira, and I want to use this information that there is a special machine at Kenyatta University Hospital ekopima amanganaka akansa. Again, the year cancer, it was 137,000. SHA paid. Okay. So I want even to ask people ngana ki wakero poli ngana ki omwana nyomwate ko murwero na wataka cancer. I'm told there's a machine at Kenyatta University Hospital ndakitoko yando. You will go there and umonta pimwe onyo ngana ki tulikwaka na pesa chi chini. So nto na kuana tu propaganda ngana ki ntara oyo mingi. Jebo nto tuliko ngabaka baka muno kwa. Okay genda. Jobo kwa na jobo grati gasini jobo. Ibono inuma yede. Okay, sikiza genda. Weka mone gerengere. Aya, weka gerengere. Okay, danje. Station ni, by station ni umutagere koba. Okay. Fair. Na ni kwa tuli bagaya. Ndati ko mwaga. So wanda do na kwa jina ko drip. Iyo ndo negende to kotema. Ntona ko kuana tunga shatiri ko gas. And again, the president had good intentions. Okay. It's only abantu bakora kigazi gari. Nabafutara accept change. And I want to assure you, again ndoja bwara tonyo wachikura 2027 Kenya Kwanza is SHA. Give it time. It's going to work. And it's working. And it will work. Again, don't be very sure. Ntabu ati uwoba is that people are going to abantu baje batwachikura n'abantu bako barwari buna SHA n'abantu bari I know that ebya mono egenteka montata ko kombugano yani abatenga facts ya samako yes let's otobwa kusiyo yo mokasara ni gari umwana yakaiburu kareke myaka emitinye 3 bakanyora nabwate ngora senkoro yes umwana oyo egateba chiko ko operation ko sachi ko bako manu India umwana oyo akamanya kurora bakamuichuriria chi WhatsApp tole ni chinyinge bana no mentire ese ngicho SHA ko sangire zine milioni SHA yakane gitanda yo ko 13000 na kitoko tebera ngatiri gokora bono umwana oyo akagenda paka ministry ya health agaichuri bintebinga umwana mujya kurwara umumbu bagateba mbamo 500,000 ase bili yarenge 1.4 ekero umwana yari ne ndege aikire umumbu paka masakarare biya agaika umumbu akaba detained yani akagatebunga torigosuka SHA chibya chiri yarwete ochera nitugwe country ekera chikubwa ati paka ada ndwale kesi kinakebwate akamawatebanga makasakarare yikarenga yobokora ekero umwana yakuri ni gupaka ndege ba confirm ya ba confirm paka SHA tubota mashakara asha aba obisaba saineti na yada ndwaro karobisi yaje kali ya urugo saini akwikonya rukanga na yobolimo umwana ni jemba ya contact momorete ya no muiburi airese kesi yekyu ejo umwana ibara tararu na nje innocent they are in the contact age na nje the conducting I know a judge I know a judge a friend of mine who went to India for hip replacement and the bill was 3.8 million. SHA paid 800,000. Okay. I can also bring documents. I can also bring facts. So, okada abantu bajire boindi paka bakanira. Nenje I can also go to the SHA office nkore entere the documents. Mojaji na wiko ngake. Yes, I will do that. Na I read the gigiao. Lazima. Yes, because muntu sagera ko ikira boniga abantu maringa bakonyira no muri biro SHA na bagotteina nando tutebinga twakwanire igore ya e-procurement ase amangana kirigento kyakorerwa through e-citizen
bono twachira se system ya sha nero igo gukore bwo mutandao tari bantu bakaroro bakoyirigiriria lakini no mutandao abantu baroro bakoyimanage lakini tonyaranga ghost hospital sinchiro chiba se chigane kubwa twocha sinya gitari chinde kwanyaranga chinya gitari chiri chigane iriko konyo chiri ko konyo kore ndu bwate ghost hospital se chitari go koli chitaiyo ngaki umuchando yorura abe kokuruswa naregere kidogo twaja crowd ana gutwira ni magana ne kwa police wali ngana ke abantu bakonyu na shamba lenga kidiro bara na sha so I don't have the records but again the other about goes no twaja crowd ngana ki serikali tera kana goes hospital nja goraki nchiba tubakani are we defended it we haven't defended it ngenda nga komo ne tarumbeta bakanye tumwa we haven't defended abeshimiwa tigamboli swaliga ubumbakarekanite bw'ekibese yes which is very painful nige kyo cyane sana gochia ase abarwire bari barwarete bwango igantu aromugano urenga ase gazeti ya The Standard mugako yo mwese lieta gwaigwa ureko gende sabali yaye ureko rwari gwa umuchando cancer nabekiri kibese so mwako ma insurance ende yonse niko bekerete limit yo goika egekere kanyora nga kibese kiria kiagoreke kiarire lakini abantu barabachete ni kibese 24 billion aya no murayibwe nse gabatebo umurobeli yoyo no muya nande toyobwati toro kingo mwana inchi gatagati ekerabo no koigwa kibese ngisirete murwire narane yarokorera limit yane abere depleted aya nande ntubwa toyo monere ogotebanga ego na chiete nchikurwaligwa ngatebwa nande kerenkonkere lioteliane litakire goika ne chinkuma because timbwa facts chiro chindatebe lakini chitokora sa magazeti nga ligumbe ligoika ekerengo gete shabona ligotenenera how effective inga kishaire effective chimwa so ligende ke mogyoka ekero twalengana amne family and I want to go back in government as I come umwaka leo tengatikane lide turana lolyo chinga kina chiomoga no mugambi chitinda tenga chisa is working 100% sha is working but ojie chingaki chinga kina chiomoga na chiomogambi and again abantu amalika go tenga abantu bane bago sira sogotagoraki asogotamanya so abantu abange bamayete na kibakubwa na kubwati abatukiete school abamuna sageronda sa serikali tigatokonya abantu baita bamanya na kishanga goraki yakokora tetokonya abantu baita bamanya na ki kibese ngwaka no kiro kiboindi nabaye umuntu yakwa na gero umwana oyu abantu bakomeka to WhatsApp groups muna tuanalire without following the right procedures again ndongere ke one it's out of topic muna bana jese unya ujanga abantu bakule there are insurances chia last respect ora beke okuru gose 200 shillings per month kwanya radio mu gose muntu mina asirire you can be given 100,000 so even is that we don't abantu bane basirire aso koraki aso gutamanya nkolere ngana ki sha is not working perfectly today but I'm very sure chinga kina jumoga mugambi by 2027 I want to repeat it again sha will have worked effectively and again abantu njima tabato ejikura n'abantu basha umusikesa gira bateba abantu baraba echikura n'abantu basha nayo mwenchu muri soberte nkaga bino bugonya rwo toekerengere linga cyumurubeli yosha ogenda teko kora imirimo nane mono go chaga igase studio go tubwati ya Soko TV asesemo ya Facebook tubwati ya YouTube nane mono nyarika bagutulikira message yawo go sototomere urwaka rwa sesemo ya WhatsApp 0788666663 na essential ya bene ilitonyarika batogosoma ujumbe yawo igase studio umuske Innocent utararugagu I want to look at that TV and I know we are watched all over the world. We are watched even diaspora. Abantu bachane gitomono bago changira abantu mangana yanya gitali n'abantu bali mu Minnesota, bali Sweden, bali Australia. The best thing abantu baitotakire gukora. Let them tell our people to register SHA. Kina gide togote. Because yoko yanda kagaria umuntu ujo gotebinga naki nga umurugyo na nyore to mwana timbwa tebese ujo kumurusenye gita. Let's leave even SHA aside. Umurugyo wekara nyore to mwana imitiyenye nane. Nkwamata muka umulitani. Obaga na ujo kumurusenye gita. So I want to say that our biggest problem is that our people don't register SHA. So abatumanyete, let's make sure that our family members
abayigu baitu tigande tumuske job asengwane iyo ngere toikoreri sagira goteba abantu beri kioso muroberi osha no bwe bimbororo igento karo kutwanjira ndengeri ngo bimbororo paka sagera wanjire ne president yanjire lakini president y'abantu aba bitari Sudan bale tari Comoros bale gose tari Ethiopia bale abantu aba bali in the country ekero konyore president ya rule executive orders ekine getoke kubwatu immediately kwamanya konyora ACS ya health uyo rada ndware oromuzani umemono we president otebire nk'abantu n'abayibi bayirire kurututu akabachorete shaye gatonyereterete bayirire myaka 2 n'enusu ono gatatu kumanyanga ubwibi mboga enderete sagira amanya ko totebinga nande to endere ko ende uchimutu turakanya abantu nga ba register ngatoge endere nande uchimutu wakana chibesa cyasha tutamanye tinga kina nande bakora nande myaka 2 nande bachakonyora abayibi bande okay nekunu bagane tse sagira tangataligerie kamera yate yadoki nekunu bagane tabo ebugigwe bari cyaranya bari ng'ekigo hospitals mbabwata marieta mbabwata contact mbakora bekome kinegete getangani egiya kabere yari gutuka na o serikali nyasaye ngwanja 2027 na kibaho chikochorerwo ndani bono bari mucho bochori mbuka iyo lakini yari gutuka na tose kwira no murobiri NHIF uyu mukoro abananchi ba understand kibeserenga bako kana irenga baguru bari gupaka cheika igo bono bari karto chikubuguri na chikure chisagero otora akere karo 100% ekara na understand ti murobiri NHIF onyo tuwa matuka matambe na ndi imere ujikoberi kanga itana yaki tonchuria marwaire na maryogo abe chipa kujeza abananchi abantu batorera amarwari sagero buna gwakwana nk'umuntu tamayetinga emyeti yikyando mukaye kanyamulitare biba akora register sha numata abantu bacandikita zano nendagera mbali konyora emyambiri yanyu orane ndagera ko roze chako genda obotale mambali kolema ya serikali itaru mume pange mirongo ngaki buna bono e country ya Tawara Burkina Faso numata ndagera food production na food safety mabele kipombe omuntu nongenda kwa kana mariyo ko renjara ige serikali tigegwa chipikenga ki nandara gusabaiga omuroberi yesha onye ruto gateto koregasi abantu babwate myaka 80 and above barwari kubosa okay umoncho murigereri nigotore imeyo muroberi bwensoko bwakire nebirengereri byabarayi bari twarangeria seliti kuliara nande bancha gwikagaiga eri banyariko bagukwanera amangana ali ale ase chigazeti nali abwate totebe omega nemene neliere sense na mona sumurubiri bino yosha twakwanire na nene siasa yo kubwatani kwa bibyama ase twarorenga aba MCA bakurwa orogongo rwa Nairobi niko banyarta kwa bakogenda na kumira na nabarayi babo na senchira abene bakanyara kwa bakoigwana eli bagatiga koira omuchando gose koire emotionally yoko mwimbicho mugabana o Nairobi Johnson Sakaja tukwira na sense mende togendere ko nago sobono aseliro bali yagusi tojale ko batukurigire lyo mugusio minta soberete mechandelie gwetanaine twigure sha abande batebire nga nkokorere mirimo abande bagoteba nibwa to muchando ono ntuligire litorore nga kikonyara ko bagakorekanya na nene mono ntuligire libintu bisini niga tumaya kogenda busine isabali anene moyo kogenda kurigyo burayi bwense ene Soko TV kwiranda tole egekeke busi Eye Soko TV uboroso bumugusi umrna nabari bechinguru erikwe manyabona wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana majia. Magega ya televisioni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simi gwitere namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asa mange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabutti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurikira ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skatanyegera gende gotengera egitaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asege kigetambe na gokobo kwali bya asemerimo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asiga kimya kemeronge tane bere na kianda asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kyaiguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chamache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura amache boigo gukunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirnitie negedesenya kanege chigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi.
Chinsa ni bero mwanchu mulini chitaka 15 na isato ekera togendete kuna gukwana n'abageni baito barase studio nigo tole no Mosque na ndoro mo commissioner asorocherwa Nairobi akurukunga Mosque Josephat Sagero na nigo tole nere Mosque nere Job Ongira oyunere ole omo coordinator bwe kiama kya YPF iki Wiper Democratic Party ya chenchilieta na kuruku Wiper Patriotic Front kyo kere ense ya Kenya na kero gotebanga nigo gikurwanira democracy na kuligio burai bwense ya Kenya nigo kere twendo mutimuko nigo yari ngesi nyingi ya esbali kona ko bakurigereria na namano bakabareta enchira barorire abantu bande bakonyekire no muroberyosha na abande batarakonyeka Diana ase gazeti ya The Daily Nation mugano nororo just in 30 seconds. Okay. Asegendo geriasha and then digere job asama iso. Job. Ekarongo bategera abantu bonse amoro opposition amuta de kuira serikali. Gomoda sha nembe. You have never in a single day given us an alternative or explained to us ngana ki sha trigo work this is what we want to go and do. Ande kero na go tegerera ngabantu ngabantu ya sha utete bagende ko register. Bona koigu muno murandi uli ote bantu Yesu nkoira nale bantu mbagenda mugondo bantu mbagenda school so don't incite people not to register SHA. Okay. So na hizo alternative lakini alternative ndio linga wakati mwana watote. Okay umwancho muligereri digosagera gatebanga alternative teratoka igaba Kenya nigo bwenete kwilikia asumurulyosha libanyaraka wako nyorobo kolerio buya ekera bakoligia oborwalia kurwa sinyagitali ase gazeti ya The Daily Nation tubwato mugano tenga puzzle of 123 missing grade 9 students abana osaborokiwa ba grade 9 abo bataramanya who fell of between grade 6 na grade 9 abo bataramanya asbaho chikogenda umwancho muligereria asbatanga some 122,908 learners who sat the Kenya Primary School Education Assessment test KPSEA in grade 6 3 years ago will not undertake the assessment at the end of the junior next month, dealing a serious blow to the government 100% transition policy. Kera tuwalengia ase murobeli o KCPE tuwakarolire aba waziri bechisemi ntokoteba in particular ningo nonye bari kurusia abana nkaba paka bari kuhakikisha bachire bonse bamanyekane bachire kirasi ya kianda form 1 lakini boniga murobeli oyo o KPSEA oyo tubwato CBC abana bakoreta matemwa imyaka 3 ya etire abana 123,000 bali kororeka nasi bali tiacha keresagero. I don't want to deny. And I want to say ngana ki sometimes education officers headmasters people in the ministry ngokora bale bintu bigo itabantu in one of my local school in South Mogiranga and I don't want to name the school umwarimu agabiri ngabana bali kuweta form 4 so they never did an application about 2 years ago chia university admission. Another school a private school mwalimu asenga yo amaruni bintu bya sarabia never registered students. Okay. Pawe ga standard 7 ngama standard yani baje ko form 4 muri yoma tama koru mali ta tiki tele examination ka cancel. So I'm not denying this. There is a lot of mismanagement ya balimu ya ba education officer and again nchemunankuruga mibozi abongo boli mibozi nalenge studio this is what was been recent na kitoko kwa nyama amangana. Let's work on these things. Let's work on the shortcut in an insurance ngangu sholi ko buri mwazi okay Job ngane ya mangane education osoba chisemi ngana mwaletire at the right time na goki unaende ngasagero nawe ndata gwati miti kerega ndo muko boli awo tanke bwate problem ine rato chiko solve na ndo opposition egeko gera o understand ndo bwate problem lakini batanyora machivu ni tutobwate egende tangani omuroberi yo CBC na nditi maitio saba na nchimba maitenga gochuka chenji ko ku CBE ko competent based curriculum to competent based education boni gebinto mbabe the road map boronga gikia brenda cover no ma think yeko erengende kere education is very expensive in this country. Education is supposed to be free
from primary even to university because the country ine ito twenzi osikolie lie karo mosike Kalonzo Musyoka barenge na Kibaki otobata free primary education, free secondary education. Abana bondi gampagende turu burondo gendrete koberororo ekero burondo koberororo na sagiro ba ko ngibogima abana bataka nakibango chakoba osikulige ngenjo ruta campaign ngenjo kalikia narrative ya hasla otwa muligire tuno muntu ligire mama mboga umuntu we boda boda umuntu we jone kenyozi nabantu bali bwata abana uruburo nade ko boronge uruburo ate kana bwata information boronge abana baba bakobera siko mbasoma abana bono bali neturo bone ke dale ko rangelingelinga ki origeri muna bono a system ya education ya nyordo bokongo kuna bono tutigeri umwe member of parliament uno yokazarani muri example abana bakaru primary gete koroku aria getuomba primary school ya Rwai ward erebu naso parliament yabanyete konya CDF wose capitation yetomu akarushika stiare mufuko akagase birasi 8 ese ngibirasi bya bya mata bya maraba na mabati akachinja kabe kama mataboli no muzi nezimiti na mabati goro na saka beke floor tiles omusikoyo akamanya wekera kanyanya naki abana bekera basomira ku primary bakogenda from 1 mbabwato butaka bore iguru na ndakagenda mubuko yo Captain Karauli akagenda mubuko akarwa kibaza gikoro ku Karauli Foundation akoena na scholarship yo mwako mugima boniga ikutinera ya jagete mapa with flying the wings igero about 400 students Karauli wikire 289 for only 2 years uko muntu kuno kubeka chisa ni motwe mare gusayira sagero karanya ordine school ere kare soba aria aba mwarimu ta wajibikete sagerera asa somete unakora ira nari ne alumni abo ringa ki esi class yake nona somete onagani improve mbeke nona matabore Karauli muri mufano akagenda enga kiyouru akagaje equerende dining hall komupa mango school no babo uru basomete no babo kebaki basomete paka bamude awole ande juzi mware bintu buna chindaga chikoendo ono kinagani ntebe omuroberiyo yo CBC toire road map na ndo nyoletete mbabo matianyi bakanyoleta batabwa tiburonge inki badaye kororo obukurumi any other system yegoja ya tarati na itogo chikoliera ya tege ndugete intugo na wiper wasema na tarwa position unatokora na tokora bintu the original okay innocent na isa enomia kama kwa ne integia education na nyasa enomia chopo alentire integia CPC a system yetu 844 did not have any problem. Our kids, our students could be accepted all over the world. Njabantu bagatanga ngongo kwa na matianyi bube. Pati umanyete umwana wako boyo okona koiba wakanga mwana ndari ogaraki tari koiba umwana woju iteruwe weri umujando tuwada jisen paki bindenga pass of 123 missing grades and 3. I will say, and without missing my words and without bad intentions, Matiang had a dig at the CPC. We did not have anything wrong with the 844 system. Okay. And again, ekero amina kanitenga na ki yentekenge okoraki ngeo koragasi. Akamana kurusi amina akalentu mwalimu oye Professor Magoa to go on with the program. President Ruto akalenda a commissioning ngigiarenge there was a special team ya ekulili yenteke akateba ngabona ngenteke neke bepi lakini asiki ikire tukekana bono iga tuja ngangole ngidinda dede matiang umuntu ndenda njob so sioni olengo mono na ati secretary general akakana yendo yasi CPC matiang na mumuro mwa John bagaita nati ne ya kaligiria mangana gisem yarige na mangana ya balimu maete innocent yongera ngora nkora ategera abaguzinga bali so excited na Matiang'i okay ngokenda tulabe the about improve the education okay aka improve education to change it from 844 no mateka abantu bachande ketenge ya CPC bantu mbali korara okay eserikali nerere asubura ibona iga yes emyaka etatonko erere yes kwatebire babuguriti umuzigo Matiang'i yes nga kikibakoranga umuzigo no muritore basoke isiko bachikuzia sansa baya sansole bagende batebe batera ne kwatemire mbaga bojenje yeto kusentolente sanity ogo chenje yeto manyete no morali turoche bana babo so we are working on it and we will come with the solution okay by the end of by 2027 we are going to come with the solution again ndongira nada ukwana about capitation ngokerengeli sana ino said bunolega tell musaro kuli umunge but you manage your money
kwa manyang'ana ki wikanga kadira abana fees capitation ne ira 2 months or 1 month ingochere. I want to ask our principals and ndigilie camera ekero capitation yetaracha nubwati chibesa korete kyobwati yakubeka chibesa se bus yakubeka chibesa se school. Make sure nga kwaguri endagira kwaguri bitabu kwabekire bintu. You know, money is about management. Bese ngiri chikorete chiri chinene. Egende ya capitation nkonyo ruere 2 months. Lakini we need to plan. Bona wali baraba kwa like I'm so happy with the school ko Nyambari. Nimbwata abayigoro nabana ba ororo. School area have never had it abantu bakoda. Umwali muri ago plan ibintu biyaye. Kwa nyanga agorite chingendo on time, iga agorite chibanda on time, iga can the supplies on time. Supplies can again give next term. Bale shuanga na kingo wakano. Even some schools principals mbali waka na supplies. So bama na kote biyabando supply babwate chibese lakini umuntu atete kokora chimatatu chiyaye akachi nyumba chiyaye kuyebete kwakana bintu bisku school. So let not blame the government about capitation. Let's also look at the boards of schools. Chi board jingi school mbama idigende bakoro obako ndo baji ko 4000 egi abijobo na kero tonkaninga abantu bayitiri school chi board. Tigadoske bose batware board umadi agende yonda kwa na job. I'm a member of a board in my local school. In Muranga, in local schools, abantu bali chi board na abantu babwate masters. Abantu bara accounting CPA. Usi tuamana kwa joro monto tu ngase ngenjo ano yiwe kanisa gete gusene gento gete. Let's change. We can do we kerabantaba if we cannot change boards of schools and if our principals cannot be accountable. Buya mono umuske sagera gateba nga tutwara maunchorerie to chenchie eliturwaro. Tokogendera bono twasoire gusi. Buya mono. Asemwa tagete togenda ne togendoro. Anana mono tuchakire litangani ya mateyemo igo ya siretio mwana oye. Agwetera aso goitwa no mwanchoye. Nande twarorire ibintu bigokoreka Nyamira ya itokisi abantu bagoitana aseta ekeyemo nchakire job ngaki turanyare ko batogo semia mate yaito amanganika mina atagokoreka egererende chinsa chinde tutware amate nili etaligi yake karo mugusiga batebaro mungaini lakini bintu mbiri becha byara soka byacha korokinga mugusinsa chinde nabwa tumuchando moke ngona ariko ligintebe kwanza nga policy ya materia rambirambi cyane chi family na incho monyene nabo igone amate ya banasiasa ba Wiper twatebirira mbirambi cheito munyore ngora yaito se family yo egento gia kabere innocent enyumo nere tata bagakorire kare nkari tsagiro nanyi kirete kintanyo meri ngeche ino moko tumore ngere no ko kwana ngo kwana so waterende enyumo meri tata bagakorire obagatumiru musigani umuntu ogenda ari bari batanga ngoma ete gutichukora na chintinde ore tuga ari kia banga ya nyarebe kiamanya ko mumuro yusanire bone tingana tigagenda nyume bono ekera irira ari ekerorano no umuntu monyene taramanyanga ningo bamanya ko musengo ari kurumumbu eri abamura 30 n'abamura bande 30 abasubati 30 kurubaiga ogotera kulinga ningo murigetie ko mumuza nyanjama ningo murigetie ko mumuza emuzeke omuya nyanjamunya gagutambuka goje mumbua obere mukanya rebe bono bacha kubugima igo bona abana ba rero nabana ko gandi batiki gutumeka marioga yanga chinya sole chitumbato nebinte bako muzachichanga paka kurumambe paka maragoba baba abantu bako understand umwana bw'umuntu tagi karekeringa ki no mutiringe moembore onye mwasinyere no mwana rangeliso rangeli bamuraba mino rangeli nyarebe kwana abantu bayitiro batabana una chingani chichi family bona zagero barangelibu mumwana ne program yenyomo baiga egeko gera bona bakunyara kwa gata abantu abaletamo ekera twa rumuroberi oyo abana bamba komye kumukibo kokurwana nyumba nabasubati mbabwate keneno omuzubati abatero ki bononya ko endera ni state omenyete kerenga ki gotorecha ko mwari bumudingo ko matanga tubwati kende tukubika na basaja banyarebe ubika ni musajo nyarebe uri musajo magobona iki ondo cyo mukabeta na nyarebe yani musajo madanga kunda bono uri kikabere tabo baracho iko bono abasubati na barabu baira nanza mutego kwana tuwezi musajo kukwana umusubati kukwana lakini obwanchania se nyumba Biblia somu naende baelewane kere problem ya okay Buya mono mwanchu murigereri oyu job ongera okwanira magana maya igoro ye amatebune bwenta komenya musikesagiro by the way ekene yentekero dina so agari
mwacha kana mwana umuliri na mwakeweka news. I had seen it also on another TV. I don't want to mention another TV that I seen it. And onu mwana mwenyaro kuitetu. And then naji the Nyamakoroto. I have a good friend who comes from Nyamakoroto who is also a director, Inspector Victor Momanyi. Akangira ase Nyamakoroto aso monta samuna abana bae no mwenyaro koyole koenda a university and the investigations are going on. But this is what I want to tell you about Abaiseke. By the way, mundu mugakoria tenga mwana oria agasoka nesimu manyarukuri ke muntu ngina agajikumurangiria agoraki akanga ko koirana gaki abana banyaruka. I want to tell you, tegera mamo mino muntu tegera tato mino muntu tegera mumro mino muntu yora agosemi kubwa umwibulio kubwa mamo mino na muntu yo wanjite muna mamo mino. By the way, nyore sabara akore bitina ngumwana okoreki wene nire ngosombe igento kende asa abana bamura ekatuwashite university abaisike mbale tuwahegete bakatuwanga. I remember muisoko yomanyangite nganaki akatukana mwira se tole second agande ngubotaka boli se inowega noburwa namagoro nama wana koleki nobonyara akanyanga nkarangenze yonsi yakoreki yatinna kwa tuwa ande. This is with the due respect as abaisike bali twasomete na barabu ekero mumuro goitero muntu gore umuiseke nyazaye gotamanyeti umuiseke ronke goriki yawo nero goitera tojo mure kumwange garase kama form 4 mure mwesi gose 17 years nkyo goitero muntu ngokwangire dibago kogendera osome abaiseke bali twa oriontigete naji kumurire linkara muna gotire kabanya sango akando jire tamare. So what I'm telling you muraba tena kuchareka no muiseke ko murenera abaiseke amamba ko deki bali mutu. You know, I want to say this ntu agende get together ya abantu twasomera na university. We finished university in 1990 and I'm not talking about, and then 1994 I went to University of Nairobi for a diplomacy. So the class of our diplomacy class ya 1996 graduation tukaumirana somewhere in Thika. Ntu wanga no mumuragete umuyiko twagenere class yake twana koligeri abaiseke bali ntugiye dikoligeri nande yondigeri kamera ntugiye nya kwa yongeri ndabera yarenga tuko oyoncheri oyo nomusabati uri meru oyo no marisapeti pare koroka nikindi toleka tukolete tole class bona bagoriki bagatire nchengu boli abamura bali bagoita omuntu igoro y'omuntu. By the way nando ko nyanya sa gotanga nando bonto yanko radio na daite ko nyomenga kigete kanyana nanyodu wakego. My brother Jatoni arenge akandetera umuiseke kana ndetera umuiseke tukagamba nere kinkomba ko no mudionde mama no arenge mwana mama kama na kumbuli use am Josephat takonyara goteba Yusuf Josephat Yusuf ation oyo nere ngoko molenderete ngamatencha bani mindo mandela kurucheto akali oyo tato sangeti amaino iga abana more ibuli nakiba na no sangeti amaino kesogire sangeti amaino kabana more ibuli nakiba akoreki baroreka ingatigo muswati ngaranga mama koleki ogateri yo masai no kumbe nyasango jakonde tara baswati bekieni ngochora njomanye nchiengo tiyo muraba ekero goito muntu goro muisiki abaisike bakoleteki ngo barabangi nje ninganze kwana manganane na achira America America magana ngo musana baka bapasa ngo divorce bali twanyole abana babera America na ateri umuswati mwanda gato koleki tuiraneke Kenya agankani Kenya ta koreki ta gocha takingo kora yongbuita na ajite no muri ya America na akorete nyangi so kore ane gisebe kurudi okino akante ta tonde omokungu kabero mobe asokire isikabere nyanjera mukoreki oyibono beresu esu motige inchuga Kenya abaisike bayigire buna amatoke nemesi ya mugono inkamana gojanga be kunyara wasiga ngira yo sign passport abantu bago ya passport ngo sign abaisika baya ngaje gukumi nanga kanyoro muyo muya kuburi okorete kulibo uri wa mega bano ndubu ati bidina ngo jara na abana bane twakoreke twanyora nanga ko twakorira abana babiri ona amego jara na nyora abana bane moro ko tiri abo muraba mugo itaba isiki
ngio goitero moiseke amoiseke bakoreke baro amauga na anda bagena mbona baga batara iguru ngio goitero moiseke amoiseke Nairobi ano mama ite kwesi tata ndo ngasoma tata no ya Nairobi onyora weseke bekieni na ndori ere no basemi kanda kana amoiseke wono mbere mwana munyaruka tigana abantu beji village ga umuntu wito umuntu liya abantu Nairobi ababwate gento kubeka mu nonye Nairobi abaraitire mutimo togenda mutimo ko mwancho murigereri tari mutimo ko tu lakini toru wabo bono togenda bosyo tutige bono tuchakira abukuru wese nyuma bono taso nyuma ya siasa mugusi nabwate bono abamurabaye bono tigatubaruka kinyaruka with the due respect analogy yani totete kwagacha umusingi bwe nyumba ororekane umurana ara ukuru kumatiang umurana ara ukuru kumaraga aba bono babeire nabwo kinyaruka chiko irubosi chichiko korerwa enyangi gozenji nyorere ndegetinge nagiro jijitwa romochi umusike job enyangi ye naigwayo ole Bukamba Bukamba mwino umuliya kaliyoga ale Bukamba kabisa YPF umugusi chances chia yabwate soko lyo burayibinze engane kwanyeretire chinga kichinyiya kene mambiga abantu bataranya bara bintu batunde na ndo muntu achiko ko misi kuoti umwana oyo ito okoroku Kalonzo Musyoka nabwate experience gesaine naende buna nari gukwana ari atangani kwenye tora chaka mangana siasa tabwati kemwano ene kemo montara mubekere acheko teba ngata kunyara kurusiruto bogambi agenda ya itentanga ni matotara manyege ntoto chokora ari ntumanye karutu ekiro eri boto tubwata one time inere korangeri buri arenge ya hasora ndo amanya yazora ngiki arenge na intutawase kutoboli agenda ya ino one time naende boni ngona toko kwa na one time area momentum within the country and outside the country paka na no mwana mokoso kumuboli boni wende no ne kanisa matanga onye no muchangoro ngobwe ngarambe ogwe one time yetonke bara kwa nenga nyayo bosike ntogete naende yamanya kutoka oburuso bwa siasa nonye Kalonzo renge engaki ya moi igarenge engaki ya moi kaya kugo kilisha abantu ba mungi no lakini bono Ruto monyene garenge buna sagirari na barenge kwa K92 abantu bari bakorete gas na muimba basagiro ya Ruto ahuna buto date koruzia wetera Kalonzo origereri oyo ndo Eugene Wamalwa okorete gas na bad experience rigate gashagwa no muntu bakorete gas urengo mudio buna sagiro nere na bad experience gesaine nande na renge pie ya musike Moraisi Okane Uhuru Muigai Kenyatta origererie Martha Karua no muntu we constitution India kabisa origererie JB Muturi ne ongora kurwa asega asisi ni Jehova kora boniga nega origererie babone nturi mberusi ororo origererie abantu babonde wanjiru abawakili igento kyana reto mu wakili ndo wanjiru ntete kora kombe maraga tora korona nere ko resabu ya ene nyangake bejo kubota ne amatiangi maraga ga renge LSK tibazine chairman ya renge engakia ya moi kuruga iga Rift Valley maraga ga begeta majo munuko bwana ta kunyara gukwana na marieta ye maraga obere package chief justice takwane dikende tabugu timontonde asiyeke muntu kabisa obukumi buna bakoru ibintu buna bakoru maraga na baroje nige tukyo ka korete mo gonchora chikura chikere muntu areko barabara bakisagero chikura nteni anyora no nyinge tugetanyora bono omuntu the best cover president Kalonzo Musyoka nichase ndende Matiang'i buna toko kwa nega mababu ategara mange gwetani kende yonse abagusi babere bakotenga bakwirira atangariri twanyore na into moko nyoraki engaki Matiang'i atateko create iga nese nginja bana aba agency na ndiro mwiko ya bjoria ya moro ko inaina nero chagete ngafadhali Matiang'i bada ya Matiang'i aje agency bakamanya karaba jiteke mutandao go X warenga around 75,000 na atane team meeting yeyo on the space wakamanya goteba abantu ba make opinion ya korba tena agency have called for Matiang'i for presidency Matiang'i yo soko muri ringi njona kara kwebeka tulikora wasime president material goira torasule ko rege ndekikia Matiang'i
Matiangi ntoko nyara komoa a manto ya opposition achikoba bune president ya karata to call for the Nyachai moment na ndi gareta tunu muntu korokwa Onyuka ore senator uyuta to chikubuye bogabana obujinda rujinga mboko ntoya nase kibagendi nero marete ntochiche sagero ninko amini ongira ninko nandeli baga oira na sensemende tigangira nase omoske sagero omugaka wategerere kwigure ongira buna yarire watebire bunabire eserikali ore abagusingo nyora bareri baga bakore egasi ya serikali kera batarire serikali abange mbaroko nyora marieta batigarite burungi Matiangi gatebekane kera ngasi ya serikali na akore tebia chances chia no nyekore serikali so mugusi sachinira bora matebi ekinegera agere agende busi osekegera tande busi ntigana ande baidwe nanyo ngongera kera no muirio na mbona nyire ngaisele muchief no yumwa Eunice ateka oitwathera ndigitari kwa bona namurigerere ni anti ana mago ebone gento naja nanyora abanda abange tari bakuwa matemu asenje butali abangaini abanda abange diswele nga discuss umana goteya mangana ama okwaburi ungana ki amangana Matiangi neki chance cyacho cyamara gusi abanda atubwate beberemba diswana lili kwale wansa lakini nje binte binga akolire onkonyire sana onkonyire lakini mwana gento kiko na bonsinya asali nikago no tenga sagero ekegori kyaba kutuba koreki bagenda wono muntu tagire kugenda sagero gusenkalonzo tukarereria so wone gento ngo kya Matiangi umuntu tagire go face Ruto Matiangi Ruto ale according to Job Ruto yaigo in 1966 Matiangi kaibo 1967 by then na class Matiangi na lengo moka kabisa wono hende kaganya kurwani tetra agamba magana gusi na nengo tebi go mugambi maraga na bwa chiko muna mwana chikure jiro ni sana maraga na bwa chikure ibere chi abana bane Matiangi na bwa tekure ya mama nje nimbwate kure ya Ruto ekuranda madinye umongi noye enkure tali mwane ne ya Kalonzo kure ya Kalonzo etako etiki teyo na ndo muntu tutagete ekegoroki nane mbya kwa nje na marenga no yole gojo Kalonzo baite ngendo nya kote ya wagusi into made we are God people abantu banyasaya baite we na wapieri yasiaba gusi ojinge chia wa Israel and God's people tisagero na kote I served Moi, I served Kibaki, I served Uhuru, I am serving Ruto. God's people means government of the day. Njitinta kituko serve government itayo. I want to serve the government of the day. Na hane biya kwale ndongeraga. Na hando te yaba gusia kene. I worked as a DO and I worked on issues of intelligence. Matiangi tari nyore namba 7 asa abantu bakolengera within the oppositions. Okay. Wamunyor monde yo wade muna Matiangi. Omondo wade de Matiangi, wamunyo, momondo wade wamunyor baka murusianga mnyomba Matiangi. Wamunyor yaro je onye Ruto tu anchaine. Orengo mo Kristo, orumu ororo. Tugaitana Matiangi na mobo president inki atankolere. By the information we have from the street or from the graveyard. Omondo kwa weke Kalonzo. Na ande Kalonzo waigwana na Wamunyoro. Kwamba chikura jaba kamba ajire 3 million ejaba ikoyo jire 7 million. Na wata kituko chaka hiyo. Na intu abakenya kwanza we are really waiting. Kalonzo na Wamunyoro bakoleki Kalonzo akwe president. By the way, the information we have na andi kange kwana with authoritatively Kalonzo for presidency. Abada wa Kenya what? Kenya mpya. I know vice president ya baraki ekuru. Again to bara Matiangi, which and I pray for him. Prime cabinet minister. Bintebini Matiangi da dikite. Na kimone excitement yiri gusi. Oji gukwana kende na nembari kwa abantu bakabakoleki bakwana. Bono kuvuga madiri twa yokina kale Diana. Kare twa yokina kale. Twa ngari asiri bali kugwa no mweli wese. Bono gusi engima obaroche ngana ki ngamatiangi we is just 1-2 counties na ande nuwa mukona gutura mbona otenga ya abantu mbakwana igoro ya Matiangi kende yonse
onye ndo kwana oyo narazi ingi oyo narazi Kalonzo nje ninda aseru kero muntu nabwate gento yokobera lakini no muntu ko abantu mbale kusiyari ngensa limaje ocho kwana kende ngana kibami ndo irangora nane nade injira na ogererwe bitamatanga ko batebiga the way I know abaikoyo as a deal as somebody was working in the office of president abaikoyo ngento kibarwane tingelinga in 1978 bakamuyo bogambi akabero for 24 years baka baire ruto ngo yakobero nakibara Matiang'i asoya 2027 abero mpaka 37 igento kene ngoigo ngaba ikombara Matiang'i chikura nando urwa mwe chibesa omoiko yakwe chibesa nanda kwe chikura ntoira nese round ya kabiri job wakwanirenga astayo Matiang'i akogenda mubwate ntuko muguruka united opposition yani ngobomo bwabali babwate bakwamiria serikali ngaki mubwate obo mwigalende kerekoreka no bateba nga ulina akorete iga ulina buguritie bina bingana igo mwiga ekamo bayikaranse seru mwekara talitangani twabarange kabere gatatu iga bakunywe chai na Kalonzo barasobomo serikali ekereko yusagero ngutwara more omobisa ningo nduto boni ona tugukwana iga abantu ababonsi people ko ya serikali gwikabachamo egento bono gigo chikoba beka ba umanye korro ndoko genda guchia negente kyungaki in most qualified oranyara kurusirute kerogo and why no mwaka Kalonzo inji yakwa nangaki chikura milioni 3 na bwate chirege tongekemo na mwinoga ya bwikoyo ntubwate milioni 7 tugocha kwenda massive voter registration ntubaseweka milioni 8 mwino na atuke milioni 4 bono gusi egente kenende mheshimiwa Kibagendi na machiko gekwana lakini akakanywake igatebanga intu nterikobori bogambi igo totete konyora chikura 900 togenda tuchiko wikaranza semeseria nene tokwana igo muntu yotari chiko be president material ekera chikonyora chikura 900 na ende chikura cheito igo chire 1800 bona tokwana iga na toiguru togenda mass voter registration ndoweka 2 million kiambwe no bwata 1.2 million bona kinaga ni kwa negatiga iga Matiang'i no nyeto kumubeka aga uyo nama chikoba gebirogo buya na what experience nama chikoba gasagera nama chikoba gebirogo buya na itu nabotoro chenga obotindi bulia bwate bwaye ara konyore executive orders effect buya bwarenge na bako be prime kabisa mana gandara koburia sininiga ige serikali ya inoyo opposition ige kubangwa ne serikali enene mugaso mole more opposition otukomwa besa serikali ndio tunatokukwana hiyo ndio kwa kile ndio wajibu na bwete kuliyo kwana ngaki na Matiang'i ne project abantu bakoroga ena jina bona gani kemende chinguru wake ngaki Matiang'i tarare kana buronge nga no soil opposition ningi ngokwanira hiyo urigiryo muntu moretete no nyuka onyonka tanya ko base beza chitayo buronge iga bona riata banga urwa mufandi muinari Matiang'i tabwati kiama kiaya na neka twachora tanu sui yesterday ngaki nganero ko ba omonogeri buwa banta babo pinsani Matiang'i tari getuoro no kon family igo bate betenga DCP like party leader na wipe party leader ba kon family nga onere ba chorire buna omonogeri bwe kiameke Matiang'i tabwati kiama kiaya kiama kya Jubilee ke togate ngunga na kiabwate igokere under broad based government egento kende kya kabere omuntu yokorukuma omo senator korukuma nere onyonka is in possession of the ball for over 80%. Igata chite mundu ali as opposition agataja na serikali no ninyi jomo ko rekera gwe compose kera ko bulya maswali asha na gintu gete na beka borongo nkorera igoro ya mangana Matiang'i Kibagendi ekera cha kubundwa ngaki omuntu oyu ni chibesa bagendete koros ku muino galia tali in opposition Kibagendi gabutukuru asa mangana Matiang'i kono gairana Kenya mpya umugambi mbi mono nandayana alias mwachakera mambi nonde tigamba tebiga
na tebi ya wanta matuka manga na ki chukura chia matiangi ne chinko. Chukura is about numbers. Chukura is about resources. Moikoyo ta kwa numbers na anda kwa resources. In 202 omuntu lenga mwa popular was Wamalo kijana. Aba iko bakamolente mesa bakamotebi chukura chia baruye chinganiga na haito echi besa kolete ubwate toja gukora chukura. On that table aba iko bakaresi 90 million bakaja kuri chukura. Bono Matiang'i. Mbese kiabwate akocha kugori chukura. Na hande bono injembe ya mwaku ananga ni sisi ndio tunawapanga. Sisi Kenya Kwanza ndio tunapanga opposition na tutawapanga. Tigatika ngote tutawapanga. Ruto na akorete gasi na Moi. Ruto na akorete gasi na Kibaki. Ruto okore gasi na Uhuru. Ine machine emaenda ngene kitoko bapanga. Bono muri bantu baye tutamanyeti. Ntumaite Matiang'i, ntumaite Kalonzo, ntumaite Wamunyoro. Bono aba engineer mateka tuwasoete Kenya Kwanza 2020 liyale kutangatanga. The same Matiang'i nero gutoroka Mauji ama Joni na bona anda gutoroka bono. Kikaba ngasite yomogo chia serikali yetu moko nye form. Bono muntu kyo chenchiri tutamanyeti, Kalonzo tutamanyeti, Matiang'i tutamanyeti. Onye Matiang'i no Uhuru. Mbaye teraira chibese chia serikali. Aire chikura. Lili Matiang'i ale minister interior na Uhuru ale president. Chibese chia serikali. Bono no nali Uhuru aje kurusiba se chia account kia mama ngine amwe aje kuburi chikura. Na ane nkorega. Na no yokwana mumbegera manganayi. Umuntu okwana nonge ro wipe. Abantu barendete Matiang'i chikura nkibagendi no nyunga. Abantu babwate Matiang'i gusimono na abachumbe. Abo bakurwa ni second term. Tali Matiang'i batagete for president. Ubatagete Matiang'i abe step for them koba abachumbe. Matiang'i mwenene no murigereria. Tabwati igaje debusigari akagenda alia Matanga. Akagenda Kitutu Masaba na Nyamira. Abirero. Tali kuona na president it does not inspire. Akagenda so mu akamecha osoro agatanga ntu asomete no mwana bwe family ya moga. Umwana yada asomete yada ko Geoffrey mecha mungale. We were in the same class in Matiang'i school, Pake University. Instead of giving as a president material, you have to give a speech that is inspiring. Nkole really ngana liaison. Karo mondako ule president. Ekaro Matiang'i achete akagenda kusi. Akagenda mpaka Bosongo. Agatira mpaka Ngoina Road. Paka na kiasa Ikonge. Akagenda akaragera somewhere within Ikonge gari. Akaira na bwoye sasta na kia marobo kia butuko akaenda bwoye mbachiye tina muntu onde bwense bwoye umuntu okuboye ubu president bongeke ngwanzo abantu bali batali tana barabonsi piri tukolima andi nada ngokwana na mangana ijisoni ekero muntu akuboli ubu president ekero yondale kuboli ubu president Ruto Sugoi otu ali kurugusi dano nyabere no mwana onole otu ali kurugusi tu antwara Sugoi Katwara Sugoi abantu bantu gichongiyo kwanyora abantu basaliti umugimo abantu bande onyabere dano nyabere abantu bande isika kwayo giswali kyabagana no gikorete no gire inde Matiang'i dana gukora liyare agiyete busi kanga abantu bararete buoye babeke cyabu nyumba maega abantu bayibura abana agari ubuoye tumenga n'ubugambya mudaro mayedo Matiang'i bono turatiga tigana siasa president abantu bari alias naunda dasi kwajagera ndiyo twara ababisa bakogosenya kubwa abasana bataliko koreki bataliko kose abantu bari basanga Matiang'i nyoka bwate committee ababo kibagende babo nyunga n'abantu bana abantu baracagita barumanyete which will think tinda tuko batara marieta because they are not politicians mbali komo semingana ki chikuraji kuri guga Igo bweta abantu ekaraje dubusita tete abantu nga ninjenje biro nyasore ninjenje biro nyamira ataka ya mote yo abantu ko randiki ngocha abantu nabuchikura bono abantu kibese na chikura bono twara gari resources tabwati akagenda America agatebe ngana jago liwende I lived in America for 7 years America montago waka no in 2 weeks waka no 2000 a week was 1600 weeks and they helicopter ko 300 million
mu America ora janga jibasa ko tigango kaninga ababoro ko babanga tole nani chikura ngo jira to aye chikura ntuntu bwate no distance chikura ngo batole cost matiyange tole ko ba president yango ora winse matiyange tole ko ba president kane aba gusimba je babe disappoint nga tadi tebe tanyola chikura ko ndiya mono wachibali bono twakwanire matiyange lakini maraga nere nani maraga nabo te kwaza maraga asichiensi ro gwate chikura by the way mwana ro gwate chikura ibere abana bali abakaba bate abangana ki ntutagiti muntu ni wese okorebeki orenge serikali ntutagiti muntu ni bone muyanya kututeberanga kalonzo tabwati ma kama na materia yata muri mugaya gaire ayo na wesi omuntu tabwati kemo maraga nero GNC bona babwate nurigiriji genda ji website maraga GNC mbago kombiti na matiyange asichikura chikura mwane ni ibere jiri ya GNC eji maraga maraga uyo una kwabori umanyete chinga gichinde abana bonse nabamitero maraga ere serikali ngumubangamure eko era abande njira mokororekana nonye ni passé mu bari no madi ndrambe bile rongera no madi baraga kubole richukura anenge kwana without closing my eyes maraga kubole chikura asenge jumatiyange amotesa tekranga chief justice paka akagena mwaya akamodenga step down diria mangana ali second kinakeri maraga tari kubole kuranga ngamuruta gopinga umuntu maraga amanyete asenge njamanyete matiyange noburo bwaye nenjera nandi tigamba buriga ekaro matiyange arenge interior minister umuchiburaro tajitobisia we had about 2 OCBDs in Nairobi 6 OCSs by the time matiyange ataraso interior bagusi by the time akuru interior there was no single OCBD or single OCS in Nairobi tigango tenga babisa matiyange nabwata babisa saba chief nabwata babisa saba dio nabwata babisa saba skali abwata paka balimu by the way abanta president n'abanta ba you know igaje bona agajenje agabe mbiye mono watebire tianga tora tigira igosagero umuntu wagerete mara inda awazi umuntu wagerete mara gajobu kwane umuntu wagerete mara gubulchikura tabiruta umuntu mojalide matiyange mbiye mono job nae kwana gekogera dimbwate bicha gita RS screen lakini kora kwa negoro ya maraga eyente getanga ni ntara kwana sa maraga ukangie riboti ya sagera sinini momente chingurunga ingakiria renge interior entu ajete tukaomera na Rio Fred Lunch machokaria isinya ande no barenge Sunday akamanya gotebie pia ya kurukunyachanga abantu baitu bare babwate michando muralenga ninyare kwa kesi migoze nkonye muetera se unyanja umusubati nale timaitio semu nganjire mo mention ile kiti mo mention orengo mo regional police commandant Nairobi ga agasoma masoma atakire kwa assistant commissioner IG bono umusubati abantu mangaire kingo korana na matiyange ngaria kakigenda monteria nyegere ligani bota masoma isa ine tali primary second na ukanyegere gutuga nkagenda ase umuntu korokwa nere onyanja nkamanya konyora abigita abantu arambe ose abantu around 30 obo bisu maraga maraga onkamanya konyora onyanja kabigita abantu bune gesumu gichiombe umwe atumuntu naro chino mangana yabo bisi umwe atanga ekwana kurwa winki gwacha ayenki gwacha bono buno bugambi ongera tiangomende gendekemo ombatu was a PPO akabutumbati akamurusi akamorenta stores nero ningu musikari umanene ite document muntu tayo konyegete ingaki ya matiyange as a police as anything bono naliaje kwa president yako naliara ikuru basikwa tuyatura na tanga ki matiyange ta konye tamugusi amonya mayajire lino amanyinga na maritogetani amacho tuira na maraga gabwate popularity ya Gen Sibno mugambisagera kwana online tuye ne kesi ya Peter Kenneth orenge KNC Kenya National Congress
okia abwate slogan getinga tunawe smack the Gen Zs bari barenga online ne role ko lead kero opinion polling ne the next president ekara chikura chia aku barenga number 4 okay igobona so munye asama ngana amaraga na ndi tigaru nyumba ntwana korra maraga no distant Kalonzo ko boromoro lo ntwana korra maraga bogere ntwana korra maraga nyobiga ngabona era yuta so biro bire na ago ya no manya bataya nganje no mukristo maraga nyejeri mugambia kwana una korro bogambi buko president boko korwa chitumba to chingo utukuje abantu bachinya sali chingo turumukaenga mbona tu ekire oro nebintu iko matiangi baru siko batete chikoro chibo president na ende tari chikoba opposition na intwe ngonya tari ko soka nera tumeke chibesa na enda ali kichikura kune presidential material yotora akana na intro oringa ki igo akolegas na Ruto igo na kina yo sabanga ekerongo kora saba uziba minto moto roleka to kurusio montege juni elizo morole na sagero nongera ngabange to monto ngatubwate moko ngebitina nje baraka to matiangi twanya ko ntwatrenete ngimbu tware bitina igo ntate kenye bengia aso mwana ogo mochokoro exasi gero kire mutu kira ikaranse ke toerenga yaya Kenya ne yetu twensi okay ikogo ikiraboni nganga yo abagusi abagusi kiri barabu bamanyeke no abagusi bonde se jitoro jo to ndire oyoleke roho na ende ta kwanza kuchimotu ale ndumbira akorige biya lakini ebingi ne biya sare tuna sagiro batie ko kona bibiri tangani bari kore na maiga boss pinyu mayari gatika shagwa baira ne nyuma ya Kalonzo Musyoka e country in the next 4 years tuira na tokole tubale scorecard one year candidate between 10 and 4 kama tebinga na kiyo matiangu ulipi with us okay asijikura bob ya kolega ama university ya Mira president ayo minto sagero ndo chenga ebiro bya erire tana la minto ari so to kole para kuru twatete pare do dore chikuru gusimba ka chibirati echikabrong echagerare gusi to kole airport to kole bintu byonzi ntuntu bwati bolemo just give us what is about dynamics aya no yate arabu ngeraira nate ngeraira nate Kalonzo ngana ki ogotire muna sagero ya enda korega tutugaletie tekeyemo tagete twe story screen yaria ebicha neraria muswati oli gakorokwa Naomi Pilula ligaro Mozambia igabegete bicha ya so mtandao na ekanyara kwa gekoreta echeche yale batebekana urucha abandu batebe myuro ya nene talikieni na nini lakini akiraira niretiga tebetenga ere taobo etigo kora kende gionsi na ande igatebetenga nigabwate kienikia abana siasa baitu bakuburi chikura kurugusi nabora nyore bakoreka ninye ncheka mineli ese mampi yabona kiura nyale kwa gotevia ese tekeya mungira kekore biru byali ebicha nere litubugate ya matienge se wall bona sinju kwa example keliki bichelia eke Biblia yewa tutevinga am wonderfully made and I'm in the image of the Lord sagero nari kigokwana ngagusiya itogenge bwekaniri na Kanani anga no mugambia ruo lakini ando manya kanyoranga omugambi oyo wikatoke nga nari kanisa kurugotambe history ya matiangi kurwe kanisa mbonu twacha ita kanyorara singenche akoligie kirogo history ya Kalonzo ikurwe kanisa kurwe NYS Nairobi University paka wekera boni mugambi kieni kibwati kendi ikieni igende ne bikoro lakini let me assure you Bill Clinton won the elections of America by his looks. Women vote people by their looks. Women, youths and people omwana nyole kanisa umurani gakora kaneki ni biera bakwe uchukura muranje wono mbwate ndene nabona bachikura kira kore kirambulu because you are not fit, so you have to be fit. Oyonde Obama was voted because of his looks. So sometimes, and I want you Google, Clinton got 20% of elections because of his looks, and women likes people who look well. Kungotanje dikien. Kurumonde bwezi na manje dikien. Muna bona gotanya sana ngingo kolende ya nere because tinkonyo kura. Konya bantu banje tekero yona soka urwe kara soka kwa urwe mitoko nyoleki ningikia moli. So you have also to work on it. And I also want to unyane oni kundule
nyani oni kundule but I want to ask oyo onde matianyo minto agende gym na ande soke biye nyori cyango beka biya kwa kora oyo onde akoringe Obama akoringe bendo kiaye oyo onde uru kara ba so kete kara ba announcement yangi they were looking good in shirts yes well na kila place mnande sagero no yo minto job mbia mono sana asengana tu abwateri tukoli yale studio na ande ndochi na so mtandaba minto bali batu watch tukuruchizemo rogongoro gusi kuroi county ndochi na baro basangire na into musori bwege susu jeria kerbo ndochi na bangi batumira ujumbe cyaba Irene Mukayanga na kisoma lakini cyaba kinyingi nabo mu director na gonte byanga cinga kine biro beri lakini tiamba kirenga mbiyamo aso gusanga na into nabo gochore gitasenge to ko gitasenge cyabo nambeyemo oyo mto musori bwege susu negati yabali batuma chi video cyabo gari ngo ikakire kiyesu lakini boni gati yamba kirenga mbiyamo no sakuriye biro nyesabe na inu abageni baitumbiye mono nande you are welcome next time na ngire studio mwanji kagere ngagere mwanji on time sawa I will be coming. I love your studio. I love whatever and I like the way you are interviewing. By the way you are very professional. Neke usiyero nekia. Heke kusileke nkana mabusire But I've never seen very professional and I don't want to the time. Sometimes you go to a studio kwa nyora montre kwa iba. Yeah, asante sana. Thank you. Nando twagero yamano mochaki wegendeke. Mbiyamo sana ndaito mu director ito kwa iroka bako nabo igombiya mono sana aba director ito kuri studio ya Kabere Toldina kebatimbiya mono sana soko ene kyabuna mari gine chipchango cyara senchira yabene esoko bwakire na romoro birito yasaba sise nandegende gucingire miro bitumi etaseni ya Soko TV na roboro subumbusi unabutabiri terandana ndemo na bego yo mtutu ayo konyana nere Innocent tumra ne mambi cinga kibina chiri cyalero. Yeah man.